Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma. Lawr. Ok. Tae nya, yawshuif mirnae, yawqha kawv kawv ya dzeur mirnae lawr. Ok, lar ursawq nar lawr, lar ursawq nar laer khof barjeq comment davlaf nya mae de. Ngeur mae-aq. Ok, tanqtaer nya, tanqtaer, barjeq lawr. Keuka khawfni yawqha yawqha yawtoeq laer kar nar, ardov khawfni yawshuif laer lawr, teumirnae tanqtaer nya. Ok, ngaq tsawrmyanr nar lawr, maqli laer ma ardzaeq arca nar maqyeuv ma. Dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr-aq artsaq, ardzaeq arca nar maqyeuv-aer lawr. Heujawr nar beu nganyaf nae yamawr dzoer nga lawr, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq lafkhoer nar, lar ur dzeur-eu nar lawr, lar ur dzeur-eu nar laer กดไลค์ davlaf nya mae de, lar ur dzeur maqde laer khawfni bof davlaf nya maqngeur nar khawfni สติกเกอร์ khawfni bof davlaf nya mae arlawq, lar ur dzeur maq laer bisiq-eu gharduq-aer ma ngar khawfni hawr-eu sarcaf ghae-eu ก็คือแชร์ แชร์ต่อๆ กันอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เพื่อที่ heu รายการ hmq bae nae-eu aqjeq ngaeq nga maqngeur nar khawfni ghaq biflar-eu iqnan kawv-anr nae ghaq yurgeuf nyani aqcawq bae nae sarcaf ghae nya mae de laer aer jeq pyeuf ma lawr. Tanqtaer nya laq. Ok, caer-awq ngar khawfni bar sar pyeuf ma lawq. Heu lawr, heujawr ardanq bae-eu jawr ปกติ nar เครื่อง lawr tiqghaq kmr jawr-a. Aerkhawfni iqnan nar ardanq bae-eu nan heugar janr heugar yawq nganyaf beu janr nae kmr ไปด้วย แบ่งปันไปด้วย lawr. Ngar tiqpov caer-a de. Lar ur dzeur maq laer bof laf nga lawq. Lar ur dzeur maq dzer de. Bof davlaf nya mae, lar ur nar lar ur dzeur maq de laer lawq. Aer ma, aer ma. สติกเกอร์ lafmur khawfni toeqdav laf nya mae de. Lar ur nga haeq, lar ur laer tov lawr, lar ur sawq nar nawmaf-anr bar haeq gar bae nae laf or lawr, gar laf or javlar mae. Iqbax sarpyaeq ma. Aer pantaq mirnae uqcoeq coeq nya. Yir lar nya. Ok, nyir nor ardov heughaq nar beu ardov tsaq laer kur nga lawr. Nyir nor ardov tsaq nae, aqgeu deuq jawr-a, aqjeq mr-a, aqjeq aqjox ya ya, yaerbof noeqcav-awr nae aqjox ya jawr lar laer nyir nor narhaq lar ma arlawq. Aerkhawfni, nyir nor heugar bae nae dawq-eu tsawrhaq-anr bae nae dawq-eu aryamq lafkhoer lawr, tsawrhaq-anr dawq-eu aryamq lafkhoer haeq laer aermawf nya. Navtaf jawr nar beu ABS 36 jav nga lawq. ABS 36 jav mirnae, yaerdawq nar-awr sardawq ghoe-eu hawr-eu, yaerdawq khawq-eu saqlaq arsanq-eu hawr-eu, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq heu lawr, uqcif paw lawr. Aqjox ngae paq nga, maqlaer ni lawr, บรรยากาศ ABS 36-eu, ABS 36-eu bi haw ma laer aer jeq pyeuf-aer lawq. Heu beu aqjeq mirnae nar ABS 36 jav nar beu, heulof lar lar maeqlar nar khawfni, ngamaf khawfni jawr mirnae lawr, heugar jawr nae, nawmaf bae nae บรรยากาศ khoer lawr, aqjox jawr nga maqngeur nar, aqjox ghae nga laer bi haw ma arlawq. Teumirnae nyiq nan ngae nan Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq hawr-eu smq nan ngae nan, maqngeur nga, nyiq nan ngae nan yaerdawq nar sardawq ghoe-eu aryamq hawr-eu smq nan ngae nan yaerdawq khawq-eu kar nar, oeq nan ngae nan Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq heu nar beu maqjav ni, ABS 36 bae nae live taeq lawq. Teumirnae lar ur nga haeq, 24 ghaq, 25 ghaq davlar nga, 25 ghaq. Ok, aqcawq sarcaf ghae de, sarcaf ghae de. Ngaq-euq sarcaf dzeur maqde nga de. Ok. Nyir nor ghoflar ma, dawqtsar tiqbymr narhaq-ir ma, heubymr nar-aq, jeq nga laer nar, ngar-aq guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Iqnan ardov tsaq-eu sarkir arcuiv narhaq lar-awr, heugar baenae maeqbawq bif-eu, heugar baenae khawfni guv-eu jeq-eu garkawv-anr nae tafler-a. Teumirnae dawqtsar iqnan nganyaf nae yurlaf-eu nar, ngar-aq guv-eu jeq zaqkhav maqngeur laer-a arlawq. Teumirnae nyir nor narhaq-ir-awr nae nganyaf naeq-aer par of mawr dzoerlar ma arlawq. Ngar guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Dawqpae jawr nae gaqma laer aer ngae, ngar-eu nuima laqkhaq cae nya. Ngaq nae nawr jawr nae kakhof nae lar mae, ngar-eu guv jeq-eu dawqtawv byovjir. Ngar guv jeq-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Miqyaer-euq zaqma. Ngar guv jeq-eu zaqkhav maqngeur. Ngar Arlawq, dawqcar heubymr nar, ngar guvjeq zaqkhav maqngeur laer mae lawq. Yawduimaf muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf-a lawq. Ngeur mae, ngeur mae, yawduimaf muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf nya lawq, ngaq gharduq khawfni arlawq. Nar, aqnymr nae aertaq ma arlawq, guiqlanq sharcaw jeq. Nyir nawr ngamaf guiqlanq sharcaw ngae arlawq, guiqlanq bi sharcaw mawf nya laer khoerngae bofdav laf nar lawr, arcuiv ga-ir nya arlawq, barjeq ngamaf sharnoeq gar nawmaf bofdav laf nar, sarpaq laer laer ghae lar nya teumirnae, bi sharcaw mawf nar aqnymr nae bofdav laf khawf-a. Gar baenae lawr, nyir nawr ngaq ha nganyaf haw-awr nae nawmaf baenae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Yawmyaq ghaq lar ur nga arlawq, aqjeq nga laer nar, ngar comment arcuiv gui ma arlawq, aqjeq laer boflaf nga nar, cantae luf ma de jer, Miqyaer bosav luf-ur laer nga arlawq, kar nar, ภาษาไทย nae khawfni สวัสดีอาจารย์ทั้งสองคน jer, laer gar, yawmyaq ghaq lar ur nga arlawq, dawqcawq puq ma de jer, มาแล้วครับ laer aerlaf nga arlawq. Guiqlanq huiq ma de. Guiqlanq huiq ma, ardanqbae pov mirnae nga dmqter nga yawf dmqter le-eu. Guiqlanq huiq ma arlawq, ngaq ha nae, ngaq ha รายการ tiqjawr lafkhoer tser รายการ jav khawfni narhaq naeqlaf-eu mirnae lawr, cantae naeqlaf-eu mirnae, guiqlanq huiq ma. Guiqlanq huiq ma. Teumirnae, nymr pov nar haeq siqnya mawflar taef-awr, siqnya mawflar taef-awr lawq. Teumirnae aqyawf nae aqjeq mr-awr aqjox noeqcaev-awr Miqyaer, yaerbof jawrle-awr nae aqjox ghae aqjeq pyeuflar laer siqnya-ir ma lawq. Teumirnae ardanqbae-eu kawr nar, jaq laer barjeq yaerbof maqjawr lar ngae, aqjeq mr-awr aqjeq aqjox ghae ghae jawr-euq laer teulof ya narhaq nga. Heudawq lawr. Aqyuif aqnyir deuq-anr dawqcawq tiqpov par puq ma siq-aer lawr. Ngaq aqcawq myanr nar, artsaq, arjeuq arca nar maqyeuv arkhof, heukhof 30 khof byan ma-aer lawq heugar, aqkaq-eu สนามบิน bae jawrluf le-aer lawq, คริสตจักรความรัก laer kur gar jawrluf ma-aer lawq. Heugar ngar, aqheu sarkir kamq jeq khawf pyeuf-eu ma-aer lawq. Heugar ngar, yaerbof maqjawr lar ngae, ngar aqjox daefluf le laer aqyuif aqnyir deuq khawfni ircif bisiq mawf-eu mir-a-aer lawq. Heugar ngar yaerbof maqjawr lar ngae ngar, aqdzawq argan gan gan-aer, jirbaq dawr, yakhawf dawr, aqma aqda aerdawq maqnarhaq ni heulof-aer, daef daef-aer daefcawv daefcawv lof jawr-aer lawq. Nar, 2566 bae, heugar meuq tae meuq-anr par jawr mawf mir-a laer, aqcawq-euq meuq bae irdov-awr nae, pyurshuir pov-ir laer heulof-aer laeqhmq taq-aer lawq. Nar, irbaq kov ter meuq-eu jawrgar irkanr ghoflar nae tiqkhaeq jawr ngae, ngaq-euq cawq-eu วันเกิด jav-aer lawq, ngaq-euq cawq วันเกิด jav gar, ngar yale, yale-awr nae danr beu naeq ler-aer lawq, วันเกิด tsaf gar lawr nar, le ngar nar, วันเกิด laer aer keuv ngar beu, dzaqbyawq dawrbyawq jeq jav nga lawr, jirbaq maqaer yawmyaq jeq-or, keuq-eu sor yawdzae nar lof javluf mae-aer lawq. Nar, khoerngae dzaq-eu dawr nae dzaeqyaer dawryaer nae ghofle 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 luf gar lawr. Teugar สิงห์ปาร์ค laer kur-eu, baejer bae teugar, hawyer bae อุบัติเหตุเกิดขึ้น lar-a lawr, dzaqyaer dawryaer-eu baqdanae lawr. Nar, heugar yaerbof aqjox-aer yajawr le ngaq laer nar, khoerngae yamq lafkhoer bae ngar, hoyar bae lavsav-awr nae irkanr bae ghofle dov nae par fuir lof ngae tiqjawr gar, ngaq-euq saqlaq-aer lawq, yawdui ma-aer noeqmuiq nya, iqnan keuvni ngar maqngaer lawq noeqkeuv luf ma. Saqlaq heughaq lar saqlaq arpaq laer kur-a-aer lawq, saqlaq arpaq-eu gar, aqnymr maeqmur aqkaq bae, lavca-aer lof-a-aer lawq, aqyawf saqlaq geufluf-a-aer lawq, aqyawf aqgeu jeq nga laer nar, khoer ngar, อุบัติเหตุมาเกิดขึ้น minav-aer nae-aer lawq, aqyawf ngaq-aer bae aer-a, aqli-or laer, nawr aqdawq ngaeq khawf ngaeq nya, deuq mq khawf beu nya, yawmyaq jeq Miqyaer-euq gar mr lawnmr-aq guiqlanq pyeuf nga le-or laer ngaq-aer bae heulof-aer lawr saqlaq lawr. Aerkhawf ni ngar aqgeu jeq laer aernaeq nga nar, ur ngaq gar maqngeur nya teu-aq laer aernaeq nga saqlaq bae lawr. Nar, tiqnan Miqyaer nawq-anr bae kur taef-a, tiqnan Miqyaer nawq-anr bae ymq taef-a laer heulof-aer saqlaq ngaq-aer bae heulof-aer ghaq bifnaeq laf-a lawq nar, tiqnan keuvlar ngae ngar irkanr-euq lafkhoer bae laer yuf-eu nae ngar gar maqlu maqla ni bala oeqsiq yuf-aer lawq jir mirnae nar, aqkuir khawf ni, tiqpaw taef-aer nyiq gar coeqkaef-awr nae ngaq laf heu, saqguq aqsiq siqcav laer nga lawq, cawq เส้นประสาท heu coeqcaev-a lawq. Nar, khoergawr irkanr bae yuf yuf jawrluf ngae tiqjawr saqlaq arpaq yawdaef dae ghaq le-a. Nar, saqlaq arpaq dawq dae ghaq le nga, aqyawf ngaq-aer bae haiq laer-a. Aqli-or laer, noeq taq cawv laer, nuinoeq meur ardzaer noeq noeq-aer yawqha yawqha taqnoeq cawv laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar, saqlaq nae aer-euq dawq noeq taq nya mir-a laq laer lawr. Miqyaer-aq nawq-anr zmq mae laer. Nar, saqlaq arpaq ngaq heulof aer-eu taf nar, nar ngaq bae nar ngaq bae sharnoeq-aer nya nar, aer nya aer laer. Khoerngae baqdanae saqlaq aqyawf aer ngae nae ngar yaerbof dzae lawnmr-aq, ngar อุบัติเหตุ lor maqkeuv keuv lar laer khawf hawdzir dzaq-aer khawf par noeq siq nga lawr. Ar, yawqha yawqha khawf nuima paer paer par teuq siq nar, saqlaq yawf ngaq bae ghaq lof-aer, Miqyaer nawq-euq daefzir lafkhoer gardzaq garkawv bi keuvle heu-aq, yawdoer jeq taef-aer bi keuvle-a laer nawr taqnoeq laer aer-a yawf lawr. Nar heulof-aer ngar nar ngaq bae, Miqyaer nawq-anr zmq mawf-eu mirnae nawq-anr bae gardzaq garkawv heu bi keuvle-eu, bi keuvle-awr nae nawq-anr bae zmq laer ghae nga le-or laer heulof-aer-a. Nar ngaq bae kurtsaq yaerbof dzawler-awq laer gar yaerdawq khawf nymr bae saqlaq lor arjeq hawqpar bae aqyawf yaerbof dzawduq pan taq de laer heulof-aer lawr saqlaq arpaq lawr. Nar ngaq bae saqlaq-awr laer aernaeq nga lawr. Iqnymr-aq ngaq-anr maqdan lar nya siq laer heulof-aer aernaeq nga. ก็ปฏิเสธไป nar, aernar saqlaq arsaq saq dawq aqyawf ler laer ngaq bae laer aqli-awr laer, nuidzan-anr lafkhoer nae aqdui Kalizaq yawmuiq-aer nyiq cuf gar lef-awr nae guiqlanq shar le-awr de laer, Miqyaer nawq-anr zmq mae de laer nar ngar tiqkhof byanni kanr bae laer lavsav lavsav jawr ngae lawr, ngar garma maqcan nya mirnae lawr nar, guiqlanq sharluf nga tiqjawr, Miqyaer-euq tersar yagaq-iq nga lawr. Ngar yawmyaq pov ngar, ngar heulof pyeuf-ir-euq baqdanae, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu mawrdo arsaer 32 aqma aqda nae baw lef-eu mawrdo 32 pyeuf-a nar, mawrdo arsaer 10 tiq-aer sawq. Ngaq lafheu nymq-mr keuvni maqlov nya-aer lawq, aqjeq mirnae nar เส้นประสาท laer aer-eu heu coeqcaev-euq baqda mirnae lawq. Coeqcaev-aer nae nar, guqtsaf khawf nae แต่ว่าต้องทำกายภาพบำบัดในการเป็นระยะเวลา 14 ปีอย่างเงี้ย หมอ ข้างซ้ายครับ ข้างซ้าย nar, หมอ ngaq-anr bae heulof-aer lawr nar ngar tiqkhaeq jawr nga-or, ngaq-eu dzeurlaf ngae heulof maqpyeuf mirnae lawr, mawrdo arsaer 32 jav-eu beu. Nar mawrdo arsaer 10 tiq-ir baqdanae, yawqha yawqha nuir nyir nyir nyir-aer, ur aqma aqda mqpar hawsav nya mir-a, aqma aqda mqpar coe nya mir-a laer noeq-ir baqdanae, jaq jaqsaef ma, micaer cawsaef ma laer khawf, armyav pov noeq haw maqsiq-aer lawq. Aerlof khawf ni, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer tersar ngaq-anr bae, aqli-or laer nawr nuinoeq taq cawv. Nawq-euq daefzir bae bipyeuf-eu teu-aq, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer ngar heulof bipyeuf nya. Aqjeq mirnae nar, aqyuif aqnyir deuq, yaerbof lafkhoer gaq gardzaq garkawv aqduimaf daefzir pyeuflar ha Miqyaer nae aqkawq maqbifnaeq ngeur nar, tiqjeq-ir ghae nae maqpyeuf lar nya laer heulof-aer aertaq-euq mae-aer lawq. Teumirnae ngar noeqcaev nae, heugar ABS 316 jawrgar tiqpov nyiq pov haw-aer lawq. Aqjox-aer nga laer hawle ngae, เมื่อปี 2561 62 ngae jeq nga. Ngar saqlaq ma maqli ha dawqcar car gar keuv, ya hawmawr keq khoer ngae, saqlaq ma ha nga laer nar cavkhanr nymr laer taeqtaq-awr nae, khoer ngae saqlaq ma ปี 3 jawrluf jeq-a lawq, ปี 3 nar laer, dawqcar car gar nar ngaq-anr bae dawqcar tiqbymr bae nuima lafkhoer gar arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer. Nar teugar sharnoeq sharnoeq or ngar heu pov aqtav laer oedov taf nar, aqma Nancy-aer lawq, saqlaq lor-euq yaqmiqyaq-aer lawq. Aqma Nancy oer nae ngaq-anr bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq laf. Guiqlanq sharnaeq ngar taf laer guiqlanq shar ghaq taf nar, saqlaq tiq ghaq deugar ir-awr nae, aqcawq ใบสมัคร laer nga lawr, saqlaq ma lawr. ใบสมัคร bae kawf cuir ghaq taf nar, yaeqtaf khof ngar yaerbof dzeur ma laer nuitsaev biq nae oe shawq-iq. Nar aqgeujeq-a siq. Nar, teumirnae iqnan keuvni aer lawq, gar yajawr le heu nga laer Miqyaer-euq tersar khawf yagaq-awr nae, Miqyaer nae saqlaq arpaq bae ymq-awr nae, ngaq-anr bae khawf ni aer gaq le-awr nae, ngaq-anr bae khawf tiqjeq dzaq-anr ymq jeq pyeuf-eu mae aer lawq. Mirnae guiqlanq huiqma aer lawq. Teugar heukawv bae nae aer keuvle nar lawr, yawqha arsaer khawf ni maqbyan aer lawr, aqkar nar yawmyaq jeq aer keuvle nar, noeqcaev-awr nae yaerbof jawrlar ma laer aer-eu teu arcuiv yawshaq lawq nya-awr. Yawshaq mir-a, yawshaq mir-a, yawmyaq jeq aer lawq. จากคนที่แบบ deur beu beu-aer, deur khawf beu nya beu nya heulof-aer, carnya-eu tsawrhaq tiqnan heulof-aer, deur khawf maqbeu nya pyeuf-ir-euq baqda mirnae, yawqha yawqha nuinyir nyir nyir-aer แบบ yawqha yaw maqawq nya, heu tiv bae larkeuv laer maqawq nya-aer lawq. Aerkhawf ni, ngar tiqjeq jan nga laer nar, Miqyaer-aq aqjox ghae tsawrhaq-anr khawf yuf mae, aqduimaf laer mawrdo anaeq-awr nae aqyawf nae bi yuf ngeur nar, Miqyaer-aq yawqha nar yuf mae laer heulof-aer, heulof-aer jan-euq baqda mirnae iqnan keuvni, Bi saf-anr jawrjir-awr nae oeqkov tiqkov-anr bae heugar yaerdawq kawqnymr bae aqgar mr dzawdzawr luf-eu ma aer lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nawq garkawv nae dzawgeuf-eu jeq yawmyaq jeq mrnya lawq. Yawjeq majeq tov lof maqpyeuf lar law nmr, yaerbof maqjawr le maqsiq-awr sawr aer nya. ใช่ครับ ใช่ ใช่ Baqngeur, uqshoe yagaq-euq nar beu lafnyir ต่างประเทศ bae nae irdov laer noeqtaq laer mya lawr. Yawjeq majeq irdov nar khawfni teunav maqcaer par cawv-ir maqsiq lawr sawr aer nya. Aerkhawfni heulof pyeuflar-euq lawr, tiqpav nar beu yawqha nuima cawv jeq jav nga lawr. Aerkhawfni aqjeq siqlar nga laer nar, heulof-aer arsaer maqbyan aqcawq lof-aer maqbyan lor khawfni Miqyaer-aq zmq ma laer noeq nar, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr khawfni zmq nga laer siqlar nya-ar lawq. Teumirnae myaqmyaq ni-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq gar, Miqyaer-euq yaerbof jawr-eu tsawrhaq nar, tiqjeq maqngeur nar tiqjeq ghae nga. Nuima maqnar nar, haeq lawr, mawrdo paw, mawrdo paw maqghae nar nuima paw ghae, nuima paw maqghae nar yawmyaq jeq paw ghae laer tov lof ghae jeq jav nga. Aerkhawfni heulof ghae lor khawfni Miqyaer zmq ma laer tsaqdzawr taq, tserdov taq nar Miqyaer zmq nga laer siqlar nya-ar lawq. Teumirnae yawmyaq uqshoe nawr lar ngae-aq ngar pi sawq-anr jawr-eu paq, aqjeq mirnae nar ngar pi saq-anr ngae nawr pi nmq lar. Ngeur mae, ได้มีโอกาส tiqkawv lof yajawr taf haw lawr, sanqbof yajawr taf haw lawr, ngar smrkhof jawr ngae aqyawf ardanqbae khof lar ur laer lawr. Kar nar yawmyaq jeq aqyawf dawqcar car-eu paw khawf maqaer, kirtav lawr nmr, yawduq bawni beu nya laer siqlar mae. Aqjeq mirnae nar, aqjox ngae paq nga, yawmyaq pov heu kir geuf lar heu kir geuf lawr laer yawmyaq pov laer aerlar ngae lawr. Siqlar nya aqyawf khawfni heu paw dzerdzaq mirnae lafsawq ya ngaq laer lawr. Aerkhawfni laer ya aer nga lawr, nuima maqnyir ni, tov lof ghae lawr khawfni nuima maqnyir ni, Miqyaer nae bi zmq ma laer, nawr barjeq mawrdo damqnaeq nar lawr, damqnaeq nar Miqyaer zmq nga laer siqlar nga. Heu paw maqzmq lawr khawfni haeq lawr, tsawrjeuq jaceuq paw, aqjeq-a, gar mr paw, tov nga lar yawdur mae bawli haq nya deuq, tiqsiq tiqsiq nyiq siq yamr taf maqawr gar-awr. Teumirnae nymrpov-aq, uqshoe nar beu, aqjeq aqjox daef-awr aqjox-aer jawrle nya laer nya lawr. Nymrpov nar, aqjeq nga laer nar, heukhof lafkhoer, nawq mawrdo lafkhoer aqjeq mawrmawf nya. Aqpyar laer, aqpyar laer, aqpyar heukhof lafkhoer-a lawq, heukhof lafkhoer, ngaq gharduq nga laer nar, dzeurlaf ngae ngar pi nmq pi sawq-anr khawf teukhaq pi saq-anr nae ngar keuv gardzaq garkawv jav-aer lawq. Gardzaq garkawv jav-eu arsaq maqsaq muiq nya garkawv guv-aer lawq. Aerkhawf ni, aqpyar nga laer nar ardanq bae le lof-aer arsaq saq muiq ma laer aqpyar heulof bawdae aertaq ma-aer lawq. Hawr nae nar, aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu aqpyar heupov daqtaq nga laer Miqyaer nae cawqcawq-eu aqjeq laer nga nar, yaerbof gui, yaerbof yaerdawq-anr gui, jarjiv jiv, heulof-aer aqpyar daqtaq guiqlanq saflar paw artiv heunav maqtser gawrlar nyani gharduq laer heukhof nmr aqpyar lof daqtaq-aer lawq ngar saqlaq ma lawr. Ngeur mae. Aqteu hmq nar aqyaer yawdur mar huiq-ar lawq, heulof-aer-eu gar mr ngae lawr. Guiqlanq saflar paw huiqlar-eu laer aer-eu teu, yawsaq mae laf nar maqsaq-aer khawf ni, yawawq mae laf laer aer nar khawf ni maqawq-a. Teumirnae heulof ghae nar jaeq, teulof ghae gar yawdur ma-aer ya bar jaeq-ar lawq. Teunav maqtser tiqkawv lof-aer gar yamr taf mae laer ma lawq, tiqkawv lof tiqgar taev jawr mirnae lawr. Teumirnae aer lawr yasiq nya mya lawr, ardov tsaq maqyeu-eu ใช่ไหมคะ Ardov tsaq, artsaq maqyeu, maqli maqyeu, maqyeu nar kha. Maqyeu ma de. Teumirnae heugar maqyeu, ngar khawf maqyeu ma de laer uqshoe tiq ghaq bof laf taq jav-ar lawq. Aqyawf khawf maqyeu ma de laer lawr, maqyeu จริงๆ มาสองคนเลย laer lawr. Teumirnae guiqlanq ma-ar lawq, heugar lafur-awr nae ghaq bifnaeq lar-awr nawq-eu sarkir kamq naeqlaf mirnae lawr. Nymrpov-aq, aqduimaf-eu gar le ur ma nae, yaerbof aqjeq laer maeqbawq bif-eu heugar lawq. หัวข้อ nar, aqyawf-euq garkawv nar, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu. Uqshoe aer maqlawr dawqcar narhaq ngae aqjeq laer, ngar-aq guv-eu jeq zaqkhav maqngeur. Kar nar iqnan หัวข้อ nar guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu. Aqjox deuv ghaq-eu maqngeur nar, guv-eu jeq teu-eu jeq jov-aer geu deuq nae lar-aq laer nyir nan, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-ir ma. Tiqpov par aer siq de, guiqlanq sharcaw-eu jeq nymr nae bofdav laf taq. Aqjeq mirnae nar nyir nmr guiqlanq shar ngae boflaf nar nyir nmr ngamaf maqhaw taq nya, maqhaw taq nya arlawq. Hawr-eu comment laf nya mae, aqjeq narhaq mawf mq nar khawfni aqjeq สงสัย nya laer aqjeq aqjox gha saqlaq-awr laer lawr. Narhaq nya mae de. Lef ur ma-awr tov nar-awr. Guv-eu jeq laer mirnae ardov tsaq, barjeq lawr, tiqjeqpaq-anr laer yawjuq juq jawr-aer guv haw ma laf? Guv haw ma. Aqjeq mirnae? Ngaq mae arlawr guv nya. Arlawr laf? Arlawr de. Arlawr. Guv joe maqngeur laf? Arlawr. Arlawr. Arlawr teu khawf joe, arlawr khawf joe joe mirnae lawr, bawqjeq teu khawf joe joe mirnae. Joe joe deuq-aer arlawr, arlawr mawr nga. Arlawr mawr nga, aqba khoer lawr, เวลาเราเห็นไส้เดือน teu lawr, arlawr nga laer taernoeq noeq ngaq-aer guv nya lawr laer, yarduq duq gar nae khawf lawr, yarduq duq gar duq mawr-awq guv nya ngaq-aer bae lawr. Aqnymr keuvni, aqnymr keuvni. Teugar ngar laer haiq laer saqlaq ma lawr, garhu ba dzeurlaf ngae. Ngaqsaqlan tiq bae garhu ba, ngamaf laer yaq mirnae lawr. Ngaqsaq beuq-ir laer le laer nar, ngaqsaqlan-euq jawqlawr jawrlawr-aer marbi bi mae lawr. Nar beuq-anr lef laer ngaq nae. Nar beuq-anr lef nga. Ngaqsaq mir-a, ngaqsaq mir-a laer nae ngaq nyaer bae ngaqsaq mir-a, ngaqsaq mir-a lawr, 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 arlawr laer beuq-anr le nae curdov le nga gar ngeur nga khoer. Haqgar lafkawf taeq nar nae arlawr lawr, arlawr, aqcawq ngeur nav laer nga ngeur nga khoer deuq nae, lafma bae kawf taeq gar le nae gheudov le nae gor taf nar, ผ้ามันจำฝัง อะไรอย่างเงี้ย nar yapuq-eu jeq khoer baqda mirnae guv nya ngaq-aer bae lawr nar bawqjeq bae khawf guv nya. Ngaq nar nawr beu bawqjeq aqlaf tov lof ghae lawr laer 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 jeq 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 bae. Ngaq nar aqmir hawr nae ngaqbae bae nae nya. Ngaqbae. Maqsiq, aqjeq mirnae maqsiq haeq laer laer laer. Garkawv aqjox nga laer nar aqmir nar lawr, ngar lawr, janaeq haw maqsiq ngar lawr. Barjeq ห้องเก็บของ laer nga, mrmyawq yurtaq duq lawr, ngamaf-eu cawq-eu irkanr bae nae ir-eq le. Ir nar beu, ngar hawr ngamaf cawq laer tiqkawv lof-aer le ur taq nae lawr, ห้องเก็บของ bae le ur taq nae laer muiq ma. Muiq nar geudmq nga teu aqmir lawr laftav paw janr taq nae lawr, yaqpuq ka lef-a laer smq mawr kar nar, jurlaf-ir ni lawr kar nar, maqsiq ngaq-eu nuinoeq lafkhoer lawr maqngeur nar, arbar khoerbar khoerbar taer jav baqdanae guv-ir nae lawr, guv-ir nae khoer hmq bae nae guv laer tersar khawf maqnarhaq nya. Guv-eu lawr. Aqmir bae-awr. Ardanqbae ngae-aer jeq tersar khawf maqnarhaq nya ngoer laer guv-eu khoer arjaeq arjaeq dzeur-eu lawr. Laer khawfni ya aer nga lawr, hawr nyiq jeq tiqjeq nar, ngaqbae nar geudeuq nga nar, yaerbof cawvlar ngae lawr, yaerbof cawvlar ngae ต้อนรับน้องใหม่ laer jav nga lawr. Kar nar ngaqbae bidzaq laer bidzaq nar beu, bidzaq-anr nae kavlavma-anr bae nae bimyeuq, aqjeq laer-a, bikai ur-eu lawr. Ngaqbae aqdui nae kawf khoer laf. Laer nuiq-aer nae biba dov ur-a laer kar nar lawr, bidov ur-a laer kar nar aqyawfmaf aqjeq-aer nga laer nar, bidzaq khof-ir laer-a le. Kar nar ngaq-euq nuinoeq lafkhoer maqpar geuf nya mya laer lawr dzaq jar-awr maeqbir khawf dov taef uqlar ghor ghae tov. Yawgar nae taf nar ngar iqnan keuvni ngaqbae khawf maqdzaq aqmir dzaeq or taqlar civ ngaq jawr mir guv-eu lawr. Teumirnae aerkeuv lef nar lawr aqyuif aqnyir deuq, guv-eu laer aernar, aqjeq aqjox ghae garkawv ni guv nga. Tsawrhaqzaq de. Aqjir geuf, aqjir geuf-aer mya, aqjeq laer nga nawr aqjeq laer kur-eu. Yayuiq ngar nar jir geuf laer kur-eu. Barjeq lawr สีแดง สีส้ม สีเขียว laer jav mae lawr, yawnyoer yawner, aqduimaf hawq nyoer nae-aer paftawf mya lawr. Khoerdeuq-anr khawf ni guv tsawrhaq jawr nga. Guv laer nar aqjeq-anr khawf ni guv nga. Nawr khoerjeq-anr guv ma laer noeq nar khoerjeq, aqjeq arcuiv taer khawf ni, lawr pu kuv jaev-aer khawf ni guv tsawrhaq jawr maqsiq-awr maqaer nya. Maqaer nya beu-anr ngeur mae-aq, guitar aqyawf mae aqjeq guv laer nar tiq ghaq tirghaq maqdur-ir mae lawr. Haeq lawr ardeuv tsaq nar beu saq loeqkaq laer nga lawr. Kar nar ngar khawf ni aqmir ngaqbae-aer dzaq tsawrhaq par guv nar dzaq-eu jeq ngeur mae-aq. Teumirnae teu jir dzaq mae nae aermawf-eu jeq pyeuf nga. Guv-eu laer nar tiq ghaq tirghaq guv-eu jeq khoer maqdur-ir nga. Teumirnae hawlar ma. Aqjeq aqjeq guv-eu jeq teu lawr, aqjeq aqjox-aer ghae gar aer-eu la laer lawr uqshoe nar beu guv nar tiq ghaq tirghaq guv-eu khoer maqdur-ir-a laer lawr, arcuiv taer khawf ni guv-a laer lawr. Aqjeq nga laer nar haeq gar mirnae hawka-iq nar, guv-eu jeq-aq maqmuiq-eu yawdoer laer taef khawf maqngeur-a jeq. Tov lof-aer nga heugar baenae nar, guv-eu jeq heu nar maqmuiq-eu yawdoer laer taef khawf ni maqngeur nga. Aqjeq nga nar yawjeq majeq, tiqghaq paq aqdui ha mirnae cawqlar nga. Heujeq janr-ir ma, heujeq janr-ir ma laer lawr. Aerkhawf ni nawr maqmuiq-a laer siqnya nar, ngar maqir, ngar heujeq heujeq ghae lar gar guv nya. Yawjeq majeq, lafnyir paw jawr nar, tsaq-eu jirbaq da-ir ma laer cawqlar maqsiq-awr. Kar nar, Kalizaq pyeuf nar, jirbaq dawr nar beu, aqcawq haw nar sanqtiq tif lar jeq jav haw maqmuiq-a te laer siqnya mya lawr. Nar-aq nawr aqjox-aer paqtiqsaeq nar, ngar maqir laer aqjeq mirnae nar, ardanqbae ngae nae ngar maqdawr ma, nawr siqnya mirnae nawr paqtiqsaeq nya beu. Ngeur ma. Teumirnae heugar baenae aernar, nawr guv-eu jeq-anr baenae, guv-eu jeq heu lawr, aqjox ngae paq nga, maqmuiq-eu yawdoer laer taef khawf maqngeur nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nya arlawq. Heugar baenae ngeur ma, nawr pyeuf-awr ma. Ngar pyeuf haw ma ngar khawf. Paqma dir laf. Jmq jawrsar maqdov ngae, aqma aqda beu aqdui-aer yawcaer taq dzaq de laer lawr, yawcaer dzaq ngar beu, khoerjeq aqyawf navmaqtser ghae lar siqlar aqma aqda lof-aer mae laer aerkhawf ni aqdui maqnarhaq mae lawr. Aqdui maqnarhaq ni dzaq hoeq dawr hoeq yir-eu lawr. Aerkhawf, khoer khawf ni guv jeq paq-awr. Guv gar nae dzaq-a lawr. Dzaq mawf mirnae guv jeq paer-aq, dzaq ngar lof pyaq lar laer maqngeur lawr. Aerkhawf ni dzaq-ir khoer-aq, dzaq hoeq dawr hoeq yir baqda aqma aqda nae taq dzaq-aer jeq lawr, aqma aqda diq lar gar guv khoer laer aermawf geuf lawr saqlaq ma lawr. Ngeur mae, ngeur mae. Khoerngae ba, aqjeq laer kur-a, ngar pyaq kanr nar miqdzaq maqjav de. ทุกวันนี้ ngamaf-euq muiqbar baenae solar cell nae geuf-a. Barjeq lawr, narma-euq miqdzaq nae laer ngaeq-a. Tov ya ngaeq-eu solar cell nae geuf-a. Nar, ngar pyaq kanr khoerngae ba, TV luf-mr maqjav. Ngamaf muiqbar nar 30 yawf jav, 30 yawf jawr-a. Kar nar ngar pyaq irkanr lawr, par ardanqbae jur jav gar lawr, arsaq saq nymr bae ya haw-ir-a le. Uqcif sawr ma, ngar khawf ni khoerngae ba มือถือ lafmur khawf maqjav beu. Aqnymr-aq มือถือ jav nar มือถือ baenae khawf ni haw nya beu ngeur mae-aq. TV jeq maqpar tanr kav mae. Aqnymr nar lawr, aqkar nar aerkhawf ni khoerngae ba มือถือ khawf maqjav mirnae lawr, lafov caev ka caev ka-aer haw-ir beu. Aerkhawf ni aqjeq nga nar khar caev ka ngae ngaq da lo keuka nae of lar nae darcuir tiq hmq baf nae lawr, darcuir tiq hmq baf nae jawr mae. Taq-ir laer aqjeq mirnae nar aqyawfmaf khawf ni khanqlanr-eu lawr, uqcif paw mirnae lawr, aqkar nar aqbur khawf par ngeur laer lawr. Nar yawqpov yawq, ngar ir nar ngaq da diq lar mir-a laer ngaq da gurkhof lar mir-a. Arlawr aqyawf tersar teu ba-eu laftav nae gur-eu lawr ba, lafov keuvni gaq lar. Paqma tir, teumirnae, heulof-aer ngae huiqlar taf nar lawr laer, arkhof huiqlar, nuinoeq huiqlar taf nar-euq siqnya lar, maqir nar muiqdzaeq nga laer lawr. Yawqha-euq aqda khawf ni maqya khanqlanr laer yawmyaq jeq. Teumirnae, guv mirnae khawf ni ngeur mae beu, maqbi diq mawf mirnae lawr. Teugar khawf ni aer nga. Nar aqjeq nga laer nar nyiq nar, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq yawmuiq mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, guv-eu jeq, aqjeq laer, guv-eu jeq-aq, maqmuiq-eu yawdoer laer taef khawf maqngeur-a laer mya lawr. Kar nar gar lafov parpar yawkaq nar, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr yawzeu baw nar-aq, iqbax maqmr nga. Iqbax, aerkeuv lef nar, tsawrhaq tiq ghaq iqbax maqmr-a laq laer narhaq nar khawf ni maqngeur-a. Mr mae. Aerkhawf ni, yawhuiq laq, tsaqtsaq ni laq maqngeur nar khawf ni, tov lof ghae-eu jeq nga. Yawjeq majeq, aqjeq, yaerbof lafkhoer aqjeq laer, aqjeq laer ya ngae laer, dawq maqlar yaef nya nya yaqnyir daq, ngar uqshoe aqjeq laer aer-a laer, iqbax, Miqyaer-anr baenae guv nar iqbax maqmr ir-a laer aer mae-awr. Teumirnae, nawr Miqyaer-anr baenae yawzeu baw-awr, aqsur maqkaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nar-aq, iqbax mr ir-eu laer aer-eu khoerlawr yawcuiv nga. เปอร์เซ็นต์น้อยกว่า. Aerkhawf ni aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-anr baenae maqnarhaq-awr, yawqha-euq nuinoeq taer geuf-awr maqcan tae nar-aq, aqjeq laer iqbax mr ir-eu yawduq baw nga. Arlawq, Coeq coeq mir-a. Nar, aqjeq nga siq laer nar, guv-eu jeq-aq, guv-eu ghaq-anr, guv-eu ghaq-anr khaeq-eu mae. Ngar-eu gar baenae guima de. Tiqjeq maqngeur gar guv-eu hawr-eu, guv paq-aer ghae gar nae ardzaeq-aer guv dzeur-eu heu-aq, guv-eu ghaq-anr khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Guv-eu gav-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-eu mae. Heu nar beu aqjeq laer ardzaeq guv dzeur, maqngeur gar khawf ni guv, aqjeq laer guv paq-aer ghae gar nae ardzaeq-aer guv dzeur. Teumirnae aqjeq ghae laer, ardov tsaq-eu gar baenae aertaq lof-aer, yawqha-anr baenae, yawqha-anr baenae khaeq-eu lawr. Guv-eu, nuinoeq, noeq shawr-eu nar yawqha mawrdo lafkhoer aqjeq laer, laqkhaq maqcaer-eu, laqkhaq maqcaer, nuisar khawf maqya-eu. Ngar laer jav haw-aer, aqbar jeq ardzaeq noeq dzeur nae lawr. Guv laer khawf maqngeur, aerkhawf nuima maqsar maqsar-aer mawrdo yawqha yawqha cae-eu lawr. Nar-aq, maqyuf kavni naqliq tiqsiq tiqha keuvni jawrkeuv haw-aer maqyuf ni lawr, noeq mirnae lawr. Nar-aq khoer aqjeq aqjox ghae ผลกระทบ bae lawr, aqjox ghae nya laer nar, uqsawq pawnae gar yamr mirnae lawr, yoer ngeur, kharnav maqbeur, aqcawq aqsur-aq ngaeqlar khawfni, tuq sawr tuq taq nae laer lawr. Aqsur-aq ngaeqlar khawfni maqngaeq cawq nanr-eu lawr, tov lof ghae nga. Teumirnae aqjeq laer, guv paq-aer maqghae gar nae guv, maqngeur nar khawf guv paq-aer ghae gar nae ardzaeq-aer guv, ardzaeq-aer noeqdzeur-eu baqdanae yawqha-eu mawrdo-anr khawfni, aqjeq laer, khaeq-eu jeq khawfni pyeuf-eu, yawqha nuinoeq-anr khawfni khaeq-eu jeq khawfni pyeuf-eu, kharnav ngaeq-aer par noeq nar khawfni ngaeq-aer guv, ngaeq-aer par ghae nar khawfni ngaeq-aer แบบ sov lawr, tov lof pyeuf-ir nga arlawq. Suf laer tov lof pyeuf-ir nga arlawq, yawqha yawqha nyaef suf yawmyav jeq tov lof ghaelar nya nga arlawq, guv-eu jeq teu lawr teunav keuvni pyeuf-ir nya nga. Ngeur ngar laq? Nar pyeuf-eu ma laer yawqha nyaef suf nyaef suf-aer guv guv-aer lawr. Pyeuf haw ma-eu gar, yaerbof jawrle ngae, yaerbof jawrle ngae, heugar beu, jawrdanq bae ngae khof ngae nae khoer mae lawr, guiqlanq dawqmaeq-eu khoer yajawr mae lawr. Nar saqlaq saqma aqduimaf bae หัวข้อ bifnaeq laf-awr nae, aqduimaf bae haeq lof-aer, garkawv uqdzan lof dzanr nae heulof-aer Jarlif ardeuv lof dzanr, คงเทศนา lof dzanr laer guiqlanq dawqmaeq-eu dzanr laer, maqdzanr nya-eu baqdanae lawr. Arghov haeq ngar haeq keuvlar maeqler keuvlar maeqler laer yawqha yawqha khanqlanr khanqlanr yawqha yawqha nyaef suf nyaef suf lawr. Khawf maqdzaq nya jawrshar maqdov ni par saq haw siq-aer lawr. Teugar heu baqdanae lawr. Ngeurmae, khoerngae ba, barjeq yaerbof jawr ngae nar beu tiqghaq tiqghaq-aer lafnyir paw, aqgar cawqdeuq 10 ghaq, 10 ghaq jawrgar lafnyir paw yawqha tiqghaq taef oedov nae yangaeq jawr lawr. Ba saqnaq jawr nae khawfni, narhaq deuq nar saqlar jawr nae, maeq ghaq nar ba saqnaq jawr nae biguv-eu lawr. Kharnar khoer jeq mirnae guv-eu lawr, maqdzanr nya nya laer lawr. Ngar jeq armyav pov maqsiq ngoer ngoer lawr, maqdzanr nya nya-aer maqdzanr nya ler maqdzanr nya nya. Aerkhawf ni paqma dir keuvlar nar lawr. Aqyawf yawqha yawqha tawr tiqjeq dzeur, tawr tiqjeq dzeur nya mae le. Aerkhawf ni aqjeq mirnae khanqlanr saef maqsiq maqkeuvlar minav, aqjeq mirnae khanqlanr saef maqsiq tsawrhaq yaq laer awr. Laer laer haeq laer jir jirpar taf jeq nga saqlaq ma teu lawr. Yawjeq majeq aqdui nae cae nar nar beu maqur maqshar-euq baqda, maqur maqshar dov minav nae lawr. Ngar maqdzanr nya nya, guv guv lawr, ngar maqdzanr nya laer teu mq baqda nae nga, aqtawf taq baqda mirnae lawr, maqdzanr minav. Aerkhawf ni yawshuif saqlaq ma myanr nawr haeq nar haeq maqdzanr nya lof dur gar nae aqdui haeq aryamq keuvlar ngae aqdui maqmr dov sharluf nya dui nae laeqhmq nya khoer aqdui maqmr nya sar nya mae lawr. Maqdzanr nya laer aer khoer-aq maqlaeqhmq laer khawf maqngeur-a de. Laeqhmq gar nae lawr yufkav yufkav, dawqcawq puq ma laer lawr. Pyeuf haw ma laq, pyeuf haw ma laq. Yawjeq majeq ya ter saqnaq mae de ngar, ngar noeqtaq nya siq. Saqlaq ma ardeuv lawr, aqyawf aer-a ngaq baenae lawr, ngar ngaq nan mir baenae guiqlanq dawq ya maeq-a le. Kar nar ngar jeq garkawv-anr nae maeq nga laer nar yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv nae lawr. Kar nar ngar yufkav nmr lawr. Ngar yufkav-aer ngar maqter yufkav nar yawqha dawq dzaq dzaq jawr-eu jeq nga lawr. Yawqha nuima-anr ghaqler-awr, yawqha nuima-anr ghaqler-awr laer yufma lafkhoer lawr. Yufma ma lafkhoer ngar ngaeqdov laef-a jeq laer, teunav keuvni pyeuf-ir nya nga. Tiqjeqpaq mirnae khanqlanr nae maqdzanr nya nya maqngeur nar, ardzae khanqlanr dzeur-eu baqdanae lawr, teunav keuvni pyeuf-ir nya nga lawr. Teumirnae tsaqtsaq ni yaguv-awr tsaqtsaq ni yaghae nga lawr. Nar, aqjeq nga laer nar, aqdui aqjeq mirnae guv la, guv-eu jeq heu lawr, aqdui teu aqjeq mirnae guv nga laer hawlar ma. Tiq nar, aqma aqda-euq jeqbir za-euq mirnae. Aermawf jeq nar beu saerjeuf laer khawf ya aer nga lawr, ใช่ไหมคะ พันธุกรรม ภาษาไทย nar beu พันธุกรรม. Yawjeq majeq aqda aqma nuima paer nar, zaq daefle ngae, nya khawf yamawr kar nar, siqghawq tiqpav par keuq laer paq lawr, nuima paer nga myaqmyaq ni. Nar, yawjeq majeq aqda aqma, แบบขาลุย lawr, khoer heu ขยัน อะไรนะ yawbymr laer, zaq daefle nar khawfni, khoerjeq yamawr-eu baqdanae, khoerjeq pyeuf-ir nga nar. Nar heugar baenae aertaq lof-aer guv-eu jeq mirnae aqda aqma guv-eu jeq yawduir ma-aer anr nar, zaq khawfni guv-eu jeq anr nga. Teugar baenae aertaq lof lawr, barjeq heugar, yaerbof baenae heugar baenae aertaq lof-aer. Teumirnae aqda aqma aqjox pyeuf nar, zaq khawfni heulof pyeuf nga. Aqda aqma guv nar, zaq khawfni guv. Aqda aqma nuima paer nar, zaq khawfni nuima paer nga. Nawr, aqbur ya, maqpyeuf-a laq? Nuima paer caer tiq ghaq mirnae-awr. Paer cur nar ngar laer, myaqmyaq laer nuinyir-euq nyir cur nar, nuima paer cur mirnae, ngaqbur yaq ha jir tov ghae mae. Nuima paer cur nuinyir nyir-eu lawr. Teumirnae heugar baenae aertaq nar, aqjeq laer aqdui aqjeq mirnae guv-eu la laer nar tiq nar beu aqda aqma-euq jeqbir za-euq mirnae. Nyiq nar, puq haw mawr haw-eu jeq jav-eu mirnae. Uqshoe nawr buqjoe arlawr khoer yamawr haw-euq mirnae, nawq-euq myavnuiv baenae ngeuq-ir taq mirnae, nawq-euq nuinoeq lafkhoer ngeuq-ir mirnae, ngar khawfni armir heulof ghae mirnae, ngar bae heulof ghae mirnae, yamawr haw-euq mirnae guv nga. Paw noeqtsov taq-anr, or laer, guv mir-a, guv mir-a, guv mir-a, guv mir-a laer jav-eu mirnae guv nga siq. Teumirnae nga. Nar smr jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, mrbanq mrlaeq taq-eu jeq jav-eu mirnae. Heugar baenae dawqdaq 28 deuvma 1 lafkhoer aqjeq laer aertaq nga nar, tsawrdoer tsawrcawv-aq, tiq ghaq-iq maqtae gar guvguv-aer can mae laer aertaq nga. Aermawf-eu jeq nar, nawr tiqjeqpaq mrlaeq-ir sawq nar, aqcawq nawq-anr baenae laer katir katir maqpov lar-eu lawr khawfni nawr guv-eu mirnae, guv-eu khoer-aq aqjeq nga laer nar, khoer, heughaq ngaq-anr baenae teulof can tae lar mae, heughaq mawrlar mae le, heughaq barjeq lar mae le laer lawr. Ngeur mae-aq, barjeq aqjeq laer myaqmyaq ni-aq yaerbof jawr ngae ya ciqcaev mya lawr. Tmqtar maqdawq nga aernar, arlawq เข็มขัด maqdawq nga laer nar, paerkhanq duv tar nae, paerkhanq maqdui nga laer nar, paerkhanq duv tar nae, aerkhawfni khoerngae nan, nan lan ni nuisar maqof-a. Ngeur mae-aq, nuisar maqof-a. Aqjeq mirnae, guv mirnae lawr, mawrlar mae le, mawrlar mae le laer yawqnan laer daeqkaq taq nae lawr, tiqnan nan ghae ni lawr. Teunav keuvni teulof ghae nga. Teumirnae heugar baenae aertaq lawr, uqshoe yaerbof ardeuv deuv, tsawrdoer tsawrcawv-aq aqjeq laer, tiq ghaq-iq maqtae gar guvguv-aer can mae. Ngeur mae-aq, laer lawr. Yawjeq majeq jirbaq dawr-ir nar, jirbaq maqdawr laer geuf geuf laer can paq lawr, laer can paq lawr. Aerkhawfni binyaef ya gar guv mirnae lawr. Teumirnae nga. Nar, oeq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf-eu mirnae. Myaqmyaq ni nar, tov lof nga, barjeq aqjox ngae paq nga, ngaq-anr heujeq-anr nya le laer, laer lawr, yawmyaq nga. Tov lof ภาษาไทยง่าย เรียกความสนใจ เรียกร้องความสนใจ bisiqnya mawf-eu maqngeur nar khawfni, ngaq mirnae haw naeqlaf sher, ngar heujeq-anr guv-eu de laer lawr, myaqmyaq ni tov lof ghae nga. Kar nar-euq tov lof-aer เรียกร้องความสนใจ baqdanae, tov lof-aer aqkaq paw nar aqjeq laer uqshoe ghawqshaq bi gaq mawf-eu baqdanae, teumirnae guv-eu jeq khoer anrlar nga. Maqguv gar nae, maqguv gar nae, barjeq lawr, maqguv gar nae aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae guv-eu dzergeuf dzergeuf lawr, ngeur paq. Tiqghaq navnav lawr, teumirnae paqmar dirni guv-eu jeq anrlar nga. Teu lawr, aqcawq mirnae ardzae เรียกร้องความสนใจ nar lawr, ghawqshaq bi gaq mawf nar paqmar dirni maqguv, maqguv gar nae aqcawq-anr ghawqshaq bi gaq mawf nar, guv-eu jeq khoer anrlar nga laer aer-eu jeq pyeuf-eu lawq. Heu nar beu aqjeq laer guv-eu heu aqjeq aqjox-aer aer-eu la laer aer gar nae, heumya heumya jeq nga lawq nar, irtawf ma. Aqjeq nga laer nar, guv-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq. Guv-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq. Aqjox-aer sharnoeq nga nar tiv, ardzaeq maqdzeur-eu guv-eu jeq-aq, yawdoer taef maqngeur-a jeq. Uqshoe laftav paw lof ngeur mir-a lawr, ngeur mir-a. Ardzaeq maqdzeur ni tsaqtsaq ni guv nar, tsaqtsaq ni guv paq-aer ghae-eu jeq-anr, guv paq-aer ghae-eu jeq-anr guv-awr, maqguv paq-aer ghae-eu jeq-aq, maqguv ni laer tsaqtsaq ni guv nar, khoernar, yawdoer laer taef khawf maqngeur nga laer aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar jeq nga laer nar, ardzaeq-aer guv-eu-aq, yawqhar yawqha lavguv-eu jeq pyeuf-eu mae. Ardzaeq-aer guv-eu baqdanae, ardzaeq guv baqdanae lawr, ardzaeq guv baqdanae yawqhar yawqha, yawqhar yawqha par lavguv ir-eu lawr. Haeq laer jawr nga tsawrhaqzaq, naeq-aer guv mir-a laer aernar, naq-anr piq haw nga nar. Tov lof-aer nga, myaqmyaq ni, teu cawqdeuq-anr yawmuiq par cawtser nar le, aqyaq deuq-anr yawmuiq par cawtser nar, or, guv mir-a laf nar guv mir-a jeq, naeq-aer guv nya ler guv nya ler laer gar nae, naq-anr piq lawr, naq-anr piq pan-anr nae haw laer surghaq yawqhar yawqha lavguv-eu jeq par pyeuf-a, noeqtaq-eu beu nar noeqtaq-eu mirnae ngaeq-aer par haw, khoerngae haw ngae-aq maqguv gar nae haeq lawr maqhaw nar, hawrnav-anr deuq maqir peuq gar. Taqma dir, tsawrhaq barjeq zaqdeuq lawr zaqdeuq hawrnav ir laer nar tiq ghaq paq-aer sheuq nae ya ir-a toq. Teunav keuvni, aerkhawf ni haw ngae-aq maqguv nga nar. Aerkhawf ni maqhaw ngae-aq khoer, yawqhar yawqha noeq ir noeq ir-aer lavguv-eu lawr, tiqjeq maqjav gar nae lawr, tiqjeq maqngeur gar nae yawqhar yawqha lavguv-eu jeq pyeuf nga lawq. Aqjeq nga siq laer nar smr jeq tiqjeq nar, guv-eu jeq-aq, myaqmyaq ni pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur-eu, pyeuflar paq laer noeq-eu jeq-anr taf-eu mae. Pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur-eu, pyeufluf-eu jeq maqngeur-eu, aerkhawf ni pyeuflar mir-a, pyeuflar mir-a, pyeuflar mir-a laer noeq-eu baqdanae guv-eu nga. Or laer, pyeuflar mir-a ler laer lawr. Ngar yawduima-aer ngaeqcawr-aer, aqbarjeq, uqduq moq nya ler laer lawr. Or, ngaq baenae khoerjeq-eu jeq pyeuf-eu jeq nya ler laer lawr. Yawmyaq jeq tov lof noeq nar pyeuf ir nya nga. Khoerjeq baenae lawr, khoerjeq baenae noeq-eu baqdanae, khoerjeq baenae noeq baqdanae, aqnymr pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur lawr, aqnymr pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur, aqnymr pyeufluf-eu jeq-anr guv maqngeur, aerkhawf ni pyeuflar mae, pyeuflar mae, pyeuflar mae laer noeq-eu baqdanae guv-eu nga. Nar jeq laer aer laer โควิด, โควิด maqpyeuf gar nae aqjeq laer, caqtanq nyawq mirnae lawr. Caqtanq nyawq mirnae. Aqcawq beu โควิด pyeuf ngar beu haer, naeq geu jeq-a, kawqbyanq nar mawf lur laer, caqtanq nyawq mawf lur laer aer nga lawr, heulof ghae lar nga. Ngar โควิด ghae jeq mir-a, ngar โควิด ghae jeq mir-a laer noeq lar mae lawr, aqdui bae lawr. Ngar aqjeq laer โควิด maqpyeuf ngae, heugar baenae yaerdeuq kawqnymr baenae lawr, โควิด khoerngae ba laer arcuiv myaqlar maeq lawr. Nar ngaq baenae uqcoeq coeq maqngeur nar khawf ni, ngar arpyaq 39 keuvni pyaq-iq. Aqcawq maq โควิด pyeuf nmr ngae le. Aqcawq maq โควิด pyeuf nmr ngae, aqkar nar ngar aqjox janr nae khawf ni โควิด pyeuf mya le laer noeq le. 7 nan keuvni, 14 nan keuvni jeq nga, 14 nan keuvni hawr baenae jawr-eu, pyeuf lawr mar-aer aqjeq maqpyeuf-a ler teu laer lawr, aqjeq maq, arpyaq pyaq mirnae lawr, hawr ngar โควิด pyeuf mya, โควิด pyeuf mya, โควิด pyeuf mya laer lawr, aqgeu deuq nga teu maqnga. Arpyaq pyaq taef lawr nga. Aerkhawf ni irkanr ghof-ir nya-a, 3 nan ngar beu, or, irkanr ghof-ir nae, muiqmuiq laer ngaqda ngaqma nae aryamq yuf-ir ma aer dawr, aqgeu deuq nga teu ghoflar ngae โควิด da nae ghoflar. โควิด da nae ghoflar laer lawr. Heujeq baenae aer nga, maqkeuv lar-eu jeq baenae khanqlanr nae guv-eu, heujeq jaq baenae aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar-aq, aqjeq nga laer nar-aq, kawrsiq mae-awr. Guv-eu jeq-anr ngaeq-aer cu hu, cu hu nar-aq ngaeq-aer huiqlar-eu mae. Noeq. ก็คือกลับไปคิดแต่เรื่องนั้นอะ เรื่องที่เรากลัว Yawqha nae guv-eu jeq taef noeqkuf-ir noeqkuf-ir lawr, guv-eu lawr. Tiqjawr maqtaqler nya-eu lawr. Aermawf-eu jeq nar heulof heujeq-anr baenae aer nga. Nawr heujeq-anr guv mir-a laer nar, aqhmq noeqtsov taq nae, ngar heu guv nya, heuguv nya, heuguv nya, heuguv nya laer lawr. Khoerjeq nae maqtaqler nya, maqguv ni maqpar maqtaqler nya-eu lawr. Heu jirdzaq mirnae aer nga arlawq. Nar, guv-eu jeq aqjeq huiqlar kharngeur-eu jeq-anr guv guv-aer haw-eu mae. Guv-eu jeq huiqlar kharngeur-eu jeq, heugar kharngaeq laf-eu heu-aq laer caev gar dur mya heulof, yawf tiqgar. Aqjeq mirnae nar guv-eu jeq mirnae ngaeqkeuv mirnae lawr, heugar heukawv nar aqjeq nga nar guv-eu jeq huiqlar kharngeur-eu jeq-anr guv guv-aer haw-eu mae. Guv-eu jeq-anr lawr, guv-eu jeq-anr hmq mirnae maqguv ni lawr, maqguv ni maqghae nya ni lawr, guv guv-aer kharngeur-eu jeq-anr par guv-ir nga nar, tiqjeq-anr taef maqngeur lawr. Tiqjeq-anr taef maqngeur, kharngeur-eu jeq-anr mirnae, guv nmq-eu baqdanae, heukhawf ni guv, heukhawf ni guv, heukhawf ni guv, กลายเป็นว่าแบบกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง แบบ yawqjeq navluf-anr guv-eu jeq pyeuf-ir nga. Pyeuf haw ma laf nawr tov lof-aer? Maqpyeuf haw laf? Nar, heu hmq nar aryaer huiq-aq, aqjeq nga laer nar guv-eu jeq-anr Miqyaer navmaqtser huiq nga laer haw mirnae lawr. Miqyaer navmaqtser, Miqyaer ardanq bae-eu, Miqyaer maeqshi maqbi jawr ni lawr, guv-eu jeq khoer lawr, khoer hmq hawtsov taq-eu baqdanae Miqyaer maqhawtsov ni lawr, guv-eu jeq-anr hawtsov taq-eu baqdanae, Miqyaer cawba naeqlaf laer aerkhawf ni guv-eu khoer hmq baenae, focus nae lawr, Miqyaer-awr ngaq baenae cawba naeqlaf, ngaq-anr heu maqbi guv ni laer guiqlanq arnavni shar-eu lawr khawf ni, haeq lawr. Guv-eu barjeq Miqyaer navmaqtser guv-eu jeq teu ardanq bae-eu yawqha-euq mawrdo lafkhoer lawr, ardanq bae-eu jeq bijav-eu baqdanae lawr. เป็นสิ่งแรกที่เราคิดถึง ก็คือคิด พอคิดก็กลัวเลย อะไรอย่างเงี้ย Teubaqdanae Miqyaer baenae noeqkeuv-awr nae Miqyaer nae bi cawba laer oe heu yawqshaq nga arlawq. Teumirnae heu nar beu guv-eu garkawv-anr nae sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq arlawq. Teumirnae tiqghaq tirghaq uqshoe aer lof-aer tiqghaq tirghaq guv-eu jeq khoer maqdur-ir nga. Ardov tsaq guv-eu jeq ngaq-euq guv-eu jeq maqdur-ir nga arlawq. Nar, comment arcuiv guiqlar ma nyir nawr heugar baenae aqjeq laer guv-eu darjawr, puqjuq darjawr, comment ngar, comment arcuiv gui arlawq. Guiqlanq sharcaw-eu jeq smr maq keuvni boflaf nga arlawq. Oeq ghaq nga, oeq ghaq keuvni boflaf dzeur-euq nga arlawq. Teumirnae aqsur guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar comment boflaf-awq de le. Aqjeq nga laer nar, aqjeq laer, heugar baenae tiqghaq paq-aer lar nar, วันอังคารหน้าไปโรงงานใหม่แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการคำอธิษฐานเผื่อครับ Yawmuiq mya de. Nar, jav nga lawq, ผมเหนื่อยครับ de. ผมเหนื่อย งั้นก็ให้พระเจ้า Miqyaer nae ghaq bidawv lanq de. Nar, สวัสดีค่ะ de, สวัสดีค่ะ de. Nar, uqduq tanq ma de, de, uqduq tanq ma de, guiqlanq ma de. Aqbur aqli-or, ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf de, de, nuima nargawr nargar sharcaw naeqlaf de, โรคหัวใจใช่ไหมคะ โรคหัวใจ น่าจะเป็นโรคหัวใจ น่าจะ ใช่ไหม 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 น่าจะเป็นโรคหัวใจ nuima nargawr, nuima nargawr laer mirnae, ngeur mae de, de, ngeur paq lawr, uqshoe ngamaf yawmyaq jeq ngaeq mirnae, ngeur mae de laer boflaf mirnae, ngeur mae de, de, ngeur mya de, de, ngeur mya de. Nar aqjeq laer, arcuiv iqbax sharpyaeq ma lawq, barjeq ternan terghanr maqur mirnae arcuiv yawshaq nya. Yawfjir, taqgar, Yawqjir ghawqlar jir taqbar guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ngar taef jawr-awr ghaq baq nya de. Yawqjir ghawqlar taq nae-awr, nar nymq yawqha taef taef jawrgar-aer laf. Aermawf jeq nar, แยกย้ายไปทำงานหรือเปล่าคะ Ghawqlar jir taqgar guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ngar taef-aer jawr-awr ghaq baq nya de. De, nar, เรามีของพอ เรามีของพอขอ guiqlanq sharcaw naeqlaf de saqlaq ma-awr jer. Eu de, guiqlanq sharcaw naeq ma de. ภาษาไทยนะ ภาษาไทยนะ ก่อนนี้บทหลังอะ อธิษฐานให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยสบายค่ะ พระเจ้าบอกเราว่าอย่ากลัวเลย ถึง 365 ครั้งครับ พระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านครับ อาเมน Nar, aqnyir deuq-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf. Ngar mae-awr. Naeqlaf-awq. Aqkuir pawqtsuif nargar. Aqnyir deuq laer jeq nga-awr, aqnyir deuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Awr, ngar mae-awr. Aqyuif deuq. ฟังที่พูดแล้วน่าฟังมากค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Guiqlanq ma de. Ngar nya khawf ni, ngeur jeq lawr. Ngar khawf ni aqyawf myaq pov lar ur khawf yawjuq juq mya siq. Awr, byaerdzae. Byaerdzae gar aermawf laer mawf geu, awqshoer ba gawr hmq bae lawr. Yawqjir byaerdzae nae yawqha tiq tae jir ghaq baq baq nya laer ngeur mae. Ardov khoerghaq lawf jeq nga. Miqpeu ngeur mae laq? Awr, ngeur mae laq? Ardov aryuif-awq. Tiqjeq maqngeur-a lawq. Guiqlanq sharcaw nae taef-a. Nymrpov-aq ircaf ma, ircaf ma-awr. Ternanq terghanr maqur mirnae arciv yawsaq nya-a lawq. Aerkhawf ni khar ghaenya ni ngaq ha khawf ni laejae-awr nar gui ma. Maqngeur nar khawf maqngeur nya laer aerkhof laf nya mae. Aqnymr guiqlanq sharcaw-eu khof kawv jav nga-a lawq. Heugar baenae siqlar nga lawq. Teumirnae bi sharcaw mawf nar bofdav laf tae taeq-awr lawq. Nymrpov ircaf ma. Aqnymr ngaq ha nae 70 ghaq keuvni jawr nga siq. Teumirnae 73 ghaq davlar nga. Teumirnae lecaf ghae ma. Lawq, aryamq maqbi smq ni. Aqjeq laer uqshoe guv-eu aqjeq-a, puqjuq darjawr. Nawr teu gui ngae, nawr teu gui ngae ghovshaw ma. Maqmawf ghovshaw-aq, argui jeq bae aqjeq darjawr darjawr laer, darbeu hmr bae darjawr darjawr laer aqjeq her uqtov aer keuv nga laer sharnoeq nga lawr. Ngar nar gui ngae ngae maqsiq nya mirnae, aqyuif ni ni-awr laer, aqlaf baqdir, aqyuif ni ni-awr hmq aqjeq puqjuq darjawr teu aqjeq aer geuf-a laer nar nya. Aermawf-eu jeq nar beu lo darbeu-awr laer, aer gar aermawf-a laer tov lof aer-aq. Jeq mirnae heu laer tiqjeq taq nar, ardov taq. Tserlor mae-awr, guv-eu puqjuq darjawr laer gar haeq aqdirmaf haeq laer parhaw lar maqsiq-awr laf, geujeq laer aermawf nya heu laer heulof-aer gar tiqpov par dzaq sawr nae, aqjeq laer taq nar gar nga lar nar, guvlar paq-aer ghae-eu jeq tanqpuq-eu par keuv le paq laer guv-eu. Shoer ba ircuf ler khof nga, ngar beu yaqyaq-anr law mae laer ma lawr, ngaqshaq lan lafkhoer bae laer, ngaqshaq jeq mir-a laer buq beur beuq ngae, arlawr buq mawr-a laer ja mir-awr saqlaq ma ngar beu lawr. Nar, aqnymr keuvni ngaq ha pu keuvni ngaqshaq lan jav-ar siq. Aerkhawf ngaqshaq lan aqyawf hmq maqngeur-a. Uq yawshuif jawrler-euq mirnae teugar khawf ngaqshaq lan par jav-ar siq. Nar, aqjeq aqnymr lof meur-a lor or can nga ma, marbyaeq jov danr law-aer khawf ni ma. Aqjox-aq geujeq-anr maqbeuq peuq aqjeq laer ngaq-anr jeq myawf myawf-anr ni mibeuq law khawf ni ma, tartiv maqbeuq-aer lawr. Aqjeq mirnae nar, haer par beuq-anr le ngar aqyawf tiqlof-aer par keuvle paq laer guv-eu lawr saqlaq ma lawr guv-eu, guv her baqdanae ma nymr nmr tiqjawr nmr ghae nae, tiqjeq dzaq nae lar nga nmr ngaq-anr jeq myawf myawf nya-aer lawr. Teumirnae puq haw mirnae, yanr duidui-aer nymr lawr, yanr duidui-aer. Teumirnae heugar baenae aertaq nar beu, keuvle mir-a, keuvle mir-a laer, tanqpuq gar guv-eu, yawqha guv-eu jeq khoer, keuvle mir-a ler, maqbi keuvle mawf nya laer, khoer khanqlanr nae guv-eu lawr, khoerjeq-anr taev lawr, khoerjeq mirnae guv-eu laer aermawf jeq pyeuf nga lawr, laer lawr, laer uqshoe lo khoer hmq baenae, aercaev lef nar beu laer, lo irdov nar beu laer, laer muiq mae lawr. Kar nar, heu nuinoeq hmq khawf ni tiqgar maqir nyani laer, yawf tiqgar taev caev caev, or keuvle mir-a, keuvle mir-a, keuvle mir-a laer taev tov lof noeq nga lawr. Nae nar paer taq nga laer nar, mawrle-eu jeq-anr guv-eu myavnuiv nae haw, guvluf-eu jeq keuvle. Heugar nga laer nar, heugar uqshoer ba ngar sarkir kamq ngae, ngaq daefzir lafkhoer ngar beu lokeu jir nae, jeq deur yaef-awr nae, hawyoer bae coeq nga lawr. Nar, garma bae aqduimaf haeq tiqpaw irdov laer nga aqduimaf haeq, tiqpaw nav yamawr mae lor, uqbaq tiq haeq laer keuv kuir taq gar khawf tiqpaw nav ya hawmawr ngae aqduimaf khoer noeqguv lar lawr, aqdui khawf heulof-aer coeq haw-euq mirnae, heulof pyeuf haw-euq mirnae, ya hawmawr-eu tiqjawr par guv dzaeq lar-eu lawr, saqlaq ma lawr guv dzaeq lar-eu. Nar, khawf yawmyaq pov yamawr-a lawr heulof lawr nar, aqdui bae noeqguv lar nya lawr, noeqguv lar nya. Uqshoe laftav paw haw dav-iq nar, maqkeuv lar mirnae, maqkeuv lar-eu aqjeq laer, keuvlar-eu paq laer yawqha nae guv-eu jeq khoer keuvlar-eu paq laer noeq-eu mirnae guv-eu nga. Nar, ข้อที่สอง nar, nyiq kawv tiqkawv nar jeq nga laer nar, guv-eu jeq khoer yatanq puq-eu mirnae, myavnae nae parya mawr-euq mirnae lawr, myavnae nae parya mawr-euq mirnae yawqha nae guv-eu khoer lawr, myavnae nae uqshoe nar bu noeq noeq taef mya lawr, keuvle mya keuvle mya laer. Aerkhawf ni nyiq kawv tiqkawv nga keuvle shaw, yamawr shaw, yamawr-eu baqdanae awr par guv luf gar par guv dzaeq lar nga nar, teugar mirnae aerkeuv mawf nga yaqnyir daq. Nar smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv bae haeqgar, yawbae navmaqtser par guv-eu, guv paq-aer ghae-eu dzaeq-anr guv-eu, hawr-eu guv paq-aer maqghae-eu dzaeq-anr guv-eu, maqpar tserpav nya-eu. Gar, heugar aermawf nga laer nar, laer lawr. Heugar ngar haq yaerbof pinuiq dzaw nga lar saqlaq ma lawr, pinuiq dzaw ngae, hmr-aq, yawoer yawoer ghaq lawr, yawoer ghaq yawshuif maqpyeuf lar-euq mirnae yawoer danqbae nga aqdui nae jaqnyawq dawrnyawq la aqdui nae laer pi nae oe-eu jeq lawr. Paer-anr yawoer kanr laer nar kawv keu ชีวิตเก่า ngae ยังไม่ได้ชีวิตใหม่ laer mq lawr nar, aqdui laer lafnyir paw ya irdov nga lawr, lafnyir paw ya irdov ngae khawf, dzaqhoeq dawrhoeq nga lawr. Nar haeq nar, saqlaq saqma ha nae minyiq yar-awr nae aqyawf ha nae-aer ja ngae tiqjawr-aq, khoerngae pov-aq danqbae ngae pov mirnae, teunar nar maqguv nya-aer lawq, teunar nar maqguv nya jir mirnae nar, keu yawqha nuima yawqha maqghaq ler ni aqdui haeq laer dzaqhoeq dawrhoeq nae minyiq-eu mirnae lawr. Nar khoer-aq aqyawf ha nae yadzaq khoer-aq yawmuiq jeq bidov lar. Hawr nae aerkhawf ni, nyiq pov tiqpov mr laeq ngae heu nya par guv dzaeq lar-eu. Aqjeq mirnae nga, tiqpov yatanq puq-awr dzeur-eu mirnae lawr. Haeq aqjox gha laer aqdui naeq-aer haeq, aqjox ngaeqlar aqjox jalar aqdui ba, aqjox-aer lmtor lar laer heulof-aer aqdui yasiq nya-eu baqda mirnae yaguv nya. Nar haeq lof-aer guv-euq baqda mirnae, keu คิดไม่ออก laer maqtser pav nya lawr, maqtser pav nya-eu danqbae-eu pov nyiq pov khawf maqtser pav nya ni geukaf-eu shir taq-awr nae, aqyawf nya maqtser par guv lar, par guv-eu lawr. Gar ngeur khawf ngeur mya. Ba uqshoe nar beu, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar beu, yamawr-euq mya lawr. Guv-eu jeq-anr yamawr ngae tiqjawr par guv dzaeq lar. Nar lafov paw oeka nar aqjeq laer, yawbae navmaqtser par guv-eu, guv paq-aer ghae-eu jeq-anr guv-eu hawr-eu, guv paq-aer maqghae-eu jeq-anr guv-eu, maqpar tserpav nya-euq. Ardzaeq guv dzer nar, heu laer, heu, maqpar tserpav nyani pyeuf-ir-euq lawr. Guv mirnae lawr. Ardzaeq guv dzeur nae maqngeur nar khawf ni, guv paq-aer maqghae gar nae guv laer maqngeur nar khawf ni, guv paq-aer maqghae gar nae guv laer guv-eu mirnae, maqpar tserpav nyani pyeuf-ir nga. Aqjeq majeq haeq laer nga. Ngar guv paq-aer ghae gar nae, guv paq-aer ghae gar nae maqguv ni lawr. Nawr nar guv paq-aer ghae gar nae, Aqjeq, guvguv-aer lawr. Kharcaev mir-aq, jawrtaq siq de, ngar guv paq-aer ghae gar nae, guv paq-aer ghae gar nae maqguv ni daef nga. Aerkhawf ni, nawr nar beu, Aermawf jeq saqlaqma nga laer nar, maqguv paq-aer ghae jeq-anr guv-eu laq? Guv paq-aer ghae jeq-anr maqguv-eu. Guv paq-aer ghae gar nae, guv paq-aer gar nae maqguv-eu. Maqguv-eu. Nawq-eu nar, maqguv paq-aer laq? Yanq-anr ya, yanq-anr, yanq-anr, yanq-anr lawq. Aermawf-eu jeq nar, สิ่งที่เราต้อง ภาษาไทยนะ สิ่งที่เราควรกลัวก็คือไม่กลัว สิ่งที่เราไม่ควรกลัวก็คือเรากลับมากลัวอะไรเนี่ย จนทำให้เราตัดสิน อะไรนะ maqtser pav nya-eu lawr, maqtser pav nya ni pyeuf-ir nga laer aer-eu jeq pyeuf-eu. Ghovshaw taef-a, maqghovshaw nar ghovshaw nya laer bof laf de. Nar, nar, oeqkawv tiqkawv nga laer nar, guv jeq-anr ardzaeq-aer yanr-eu, guv-eu jeq-anr guv-eu. Gar aer nga laer nar, aqdui guv jeq-eu heu lawr, ardzaeq yanr-eu. Haer, aqdui beu, heugar heugar aer keuv nga, ya, สมมุติ aqduimaf lo ngawq jawrjawr nga aer ya aer keuv nga laer nar, lo ngawq jawrjawr nga beu aqduimaf beu, guv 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 guv-aer laer aqcawq-anr ciqtanq ciqdur garkawv ya yanr mir-a dur. Nar, haeq nar haeq aqduimaf ya puq ngae haeq, maqnoeq maqkar lef-ir-eu ngae lawr, aqduimaf ardzaeq par cawq guv jeq lar jeq-eu par oe, par cawq guv laf jeq lar jeq-eu lawr. Ardzaeq-aer guv nar khawf ni, yawqha-eu, yawqha-euq mawrdo bae ไม่ดี, ardzaeq guv heu khawf maqmuiq-eu. Ardzaeq guv nar, par guv jeq lar nga laer, hawr nae maqcaev dzeur nya nya-ar lawq. Guv-eu laer aernar, ardzaeq guv nar khawf ni, aqjeq laer, ardzaeq guv nar khawf ni par guv jeq lar, maqguv nar khawf ni maqngeur laer lawr. Teu hmq nae maqcaev dzeur nya nya. Nar-eu gar baenae, dawrnaq-aer jav arsaq saq-aer nga nar, guv-eu jeq-anr maqyanr, aqjeq laer, maqyanr dzeur nya nar-aq, par guv jeq lar-eu mae. Ngeur nga. Guv mir-a laer gar nae aqjeq maqyanr nar, ngeur mae awr. Heugar baenae tov lof aertaq lof-aer, guv gar nae maqyanr dzeur nar-aq, guv-eu jeq-anr nae par guv jeq lar-eu nga. Caer lawr, caer lawr. Teumirnae aermawf jeq nar heu ngaq kawv heugar baenae, puqjuq darjawr laer aer nga lawr. Heugar nae maqir dov nyani khoer hmq baenae taev laer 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 taev jawr-eu lawr. Khoer hmq baenae aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Nawr guv-eu baqda, nawr guv gar nae nawr khoer heu maqjanr peuq, ardzaeq yanr dzeur maqngeur nar khawf ni, ardzaeq guv dzeur maqngeur nar khawf ni, maqyanr dzeur nyani laf laer-euq, tov lof ghae nga lawq. Tov lof ghae nar teu uqshoe lo darbeuv-aer hmq nae taef maqcaev dzeur nya lawr, lo maqnaq ni lawr, maqnaq-ir nyani lawr laer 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 ghae nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Ngeur paq nawmaf khawf ni tov ghae paq-awr tiqjeq paq-anr guv nar maqjanr peuq ni lawr. Or, aqnymr dzaeq tar aerkeuv le nar, zaqguq deuq การแสดงออก mae laq laer nar, การแสดงออก mae. Aerkhawf ni, barjeq saqdawr tsawrhaq-anr yamawr-ir nar lawr, ardzaeq guv khoer tsawrhaq-anr yamawr-ir nar, khoer khawf ni khoer tiqjeq-a siq. Teumirnae, heulof-aer pyeuflar nya, heulof-aer ngaeqlar nya, heulof-aer aqcawq maeqshi janr nya lar-eu laer aer-aq, maqawq nya arlawq. Yawmyaq jeq aqcawq nae pavmeuv garkawv ni ya narhaq, nawr tov lof ngaeq-eu maqtsaq nga de laer lawr, maqngeur nar khawf ni, heulof ngaeq paq nga laer yawmyaq jeq ya pavmeuv mirnae, tov lof ngaeq nya lar-eu maqngeur nar khawf ni guv-eu jeq nae ghaqler-eu laer aer-eu khoer yawshaq arlawq. Aerkhawf ni, Miqyaer lafkhoer maqdzeur nya tiqjeq maqjav-awr. Teumirnae, uqshoe nar beu haw aer mya lawr, guv-eu jeq aqjox ghae-a, guv-eu jeq aqjox sharnoeq paq, aqjox ya sharnoeq-a maqngeur nar, aqjox aqjox ghae-a laer ciqcaev taq mya lawr. Nymr nar guv-eu jeq-anr aqjox ya deuv ghaq-eu gar nar, Oeq jeq jav nga aer lawq, oeq jeq. Oeq jeq taef. Oeq jeq aer lawq. Yanoeq taq nga nyir nor narhaq ngae, yatawf myavni lawr. Oeq jeq taef de. Oeq jeq. Gar taq nar nar, guv-eu jeq-anr deuvghaq-eu oeq jeq, ardanqbae jeq-anr nar, ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae jeq aer lawq. Gar Jarlif gar tiqpov hawlar ma aer lawq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 31 awr 32 lafkhoer lof-aer taq mae aer lawq. Nawmaf ngaq-euq dawq-eu lafkhoer dzawr-iq nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuflar taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq yasiq taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerdzaeq-aq, nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aermawf-a. Laer heu yawjeq majeq khoer ya tiqcaev nga nar, heu lawr saqlaqma-eu gar nga ภาษาไทย ใช่ ใช่ หรือว่าความยุติธรรม หรือว่าความชอบธรรม laer lawr. Yawjeq majeq ya aer keuv nar ศาลพิพากษา bae aer keuv nga lawr nar, aqdui yawtsaq yawdawr ma laer noeq nga, aqdui khoer paqmar daer nar, guv khar maqza nga. อาจจะมีนะ เราคิดว่าเราถูกแล้ว มันถูกต้องอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องกลัว Aerlof khawf ni, khoer lawr, aqdui maqtsaq gar nae lawr, aqdui maqtsaq gar nae aqdui yawtsaq geuf-awr nae-aq, aqcawq maeqshi yawf ler nae aqcawq nae yarkhaq bidar laer khoer nar, aqdui guv jeq par jav nga siq khoer ma daer nar. Aerlof khawf ni, aqdui-euq daefzir lafkhoer aqdui maqur laef maqsar laef gar aqdui maq yawtsaq yawdawr lof-aer, yawtsaq yawdawr yawmuiq jeq bae-aq, aqjeq laer aerlar nar khawf aqduimaf guv khar maqza. Aqjeq mirnae เราถูก เรา มันคือสิ่งที่ถูกต้องครับ Teu, heugar nae ngaeqcaf le nar, yawjeq majeq aqcawq maeqshi nawr jaqmyawf ur nar, guv-eu jeq nae, aqjox ngae paq nga, nawr jaqmyawf ur nar, aqjox janr nae khawf ni guv-eu jeq nae bi uvlanr taq mae. Guv-eu jeq nae bi uvlanr taq shawq nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer yaja ngae tiqjawr, nawr jaqmyawf myawf myawf-aer, aqnymr-aq, khoerjeq ngaeq, nyir nor heujeq ngaeq, nishawq heujeq ngaeq laer ngaeq nga. Aqjeq mirnae, guv mirnae lawr, guv nar, ทำให้แบบ uqduq sanqmawf-anr lafkhoer laer panq panq lawr. Khoerkhawf ni ngaeqpaq-aer maqghae, heukhawf ni aqjox ngae uqshoe ngar jeq ngaeq-a ler, ก็คือไม่ซื่อสัตย์กับคำ yawtsaq yawdawr dawr-aer maqngaeq-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni yawtsaq yawdawr dawr, nawr ngaq ngar yawtsaq ma, ngar tiqjeq maqjanr laef-a laer uqshoe aer-eu lawr. Tiqjeq maqjanr laef-a laer, tiqghaq paq nae ya ngaeq cawq ngae tiqjawr, ngar tiqjeq maqjanr laef-a, ngar heu maqlaef te laer, yawmuiq dawrcoeni ya ngaeq ngae tiqjawr, nawr guv-eu jeq maqur ni lawr, guv-eu jeq maqur nae-eu, ngar maqjanr laef-a de laer lawr-eu, ngar maqjanr laef-a de laer, tov lof noeqtsaev taq-awr nae ngaeq nar, khoernar cawba nga, cawba-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, haelawr, aqnymr, aqduimaf gar tiqkawv lof yamr taf ngae tiqjawr lawr. Gar yamr taf nar beu, yawtsaq yawdawr lafkhoer ya ngaeq mya lawr yawmya jeq. Guv mya laf nar guv-a de. Ngaq khawf ni guv mya-iq, ardov deuq baenae, ardov, nawr tov lof ghae nga, tov lof ghae nga, tov lof ghae nga laer nar guv mya ngaq khawf ni. Guv mya. Aerkhawf ni yawtsaq yawdawr lafkhoer dawrcoeni yawmuiq-aer ngaeq nar, khoernar beu, เข้าใจได้ แล้วก็สามารถแบบยังทำงานร่วมกันได้ อะไรอย่างเงี้ย Teugar baenae aermawf nga lawq. Teumirnae ardanqbae jeq nar jeq laer, ardanqbae jeq nar, ngeur-eu yawtsaq yawdawr jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Nawr guv-eu jeq-anr deuv ghaq mawf nar, ardanqbae-eu jeq nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae ya ngaeq nga. Maqguv ni lawr, maqguv ni, nawr tsaq ma laer noeq nar, yawtsaq yawdawr lafkhoer ngaeqnaeq nar, guv ni lawr. Nyiq jeq tiqjeq nga laer nar, gaq-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae laer aer nga lawq. Gaq-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Gar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuv 18 lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqjav. Ghoer-eu gaq-eu tiqbyan-anr nar, guv-eu nuima byov-ir taef-a. Guv-eu jeq-aq, khaeq-awr kav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer gaq-eu jeq maqbyan siq laer aer nya lawq. Aqnyir deuq haqgar aqduimaf haqgar gaq-eu gar nar, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr gaqnaeq laf garkawv aer keuv ma. Aer keuvle ngar, khoerngae yamq lafkhoer-aq, Sanqpaq Yeqsur khoer mirtsaq khoertav daefle ngae, aqdui lof-aer shiqshaq tiqbyan tiqlof ni 100% ni daefle-euq beu aer lawq. Nar aqyawf gorba lafyaq khoertav bae lawr, lafyaq khoertav bi taf, bi taf saef laer aqyawf yasiq ngae tiqjawr lawr. Aqyawf-euq Geqseqnaqmaqnyi yarkmr bae ir nae guiqlanq shar-aer mae lawr. Aqda-awr laer, ghaenya ngar khmqma ngaq nae bi dzer-ir naeqlaf laer lurshar mae lawr. Sanqpaq Yeqsur jir guv mae. Aqyawf haeq shir garkawv yaguv, lur diq lur ghae garkawv aqyawf guv-eu mae. Guv mae, aqyawf aqjox aqsiq saq bi loq mirnae lawr. Narlar gar guv-eu. Aer lawr khawf ni, aqgeu jeq nga laer nar, aqyawf aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae, aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae guv jeq-anr ghaqler-euq. Aqgeu deuq nae siqlar nga nar, heugar baenae, aqyawf nae shar lawr, ngaq dar-eu jer, khmqmaq heu-anr, ngaq-anr bibuq ir nya nar, bibuq ir laf. Aerkhawf, ngar, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf-eu. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq. Aqyawf khawf ni shar-euq mya-awr, aqda-awr laer, barjeq lawr, ghaenya nar ngaq-anr hmq maqhmq nae bi dzeur ir naeqlaf laer lawr, ngaq-anr baenae taqbi tafsaef naeqlaf laer lawr, taqbi barjeq naeqlaf laer lawr. Aerkhawf ni, aqyawf aqdui-anr gaq-eu baqdanae, mirtsaq yaq-anr gaq-eu baqdanae, aqgeu deuq nae jir nga laer nar, aqjeq, ngar nuima tsaq-eu lof-aer maqngeur. Aerkhawf ni, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer, tov lof-aer shar nga. Teumirnae, byacaevni, Jarlif heudeuq lafkhoer byacaevni mawrlar-eu, gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae janrnaeq laf-euq lawr. Maqngeur lawnmr, aqjeq, aqjeq, maqngeur lawnmr, aqyawf maqtafsaef ni khawf ni geuf nya mae-a. Aerkhawf ni aqjeq, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae, yawf laer parya aernar, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf aqdui-anr gaq baqdanae guv jeq-anr ghaqler nae, teumirnae iqnan aqdui yawqghaq navluf aqyawf shawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma aer lawr. Nar, uqshoe ข้อ 1 nar beu aqjeq laer, guv jeq-anr deuv ghaq nyani ข้อ 1 nar beu yawtsaq yawdawr lafkhoer, nyiq jeq nga nar, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq, guv jeq-anr ghaqler-eu mae. Nar, smr jeq tiqjeq nga laer nar, jan-eu jeq, guv jeq-anr ghaqler-euq mae jeq. Gar, Jarlif tiqdeuv gui ma-aer lawq, Heqbyaer deuvma 11 deuv yaqkhof lafkhoer, jan-euq nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan mae laer aertaq nya-eu gar bae lawr. Oe lawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer lawr, aqdui-euq daefzir lafkhoer teu, yawjeq majeq jawrmyaq pov, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer lawr, gardzaq garkawv pyeuflar, ciqtanq ciqcur lar jeq maqaer lawr, aqduimaf nae หลายครั้งที่ครอบครัวมีปัญหา อย่างเช่น ngar garhu ba khawf pyeuf haw ma, aqgar, ngar pyaq yawqjir lafkhoer khawf Kalizaq geufluf khawf ni, Kalizaq geufluf khawf 25 khof byan nga lawr. Nar ngar khoerya bae mr ngae, ngar ciqnar nga lawr, mr ngae tiqjawr-aq pyurshuir luf mirnae lawr. Yawr ngaqma ngaqda khanqlanr laer mae, guv-eu lawr, aqjeq mirnae aer ngaqli-euq nar gor-eu heu, khoer ngeubaf aqcawq-anr bifnaeq khoer maqanr nga laer lawr. เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อว่า aqduimaf khoer lawr, Miqyaer bae khoer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aqduimaf maqjan-euq baqda mirnae, gar uqshoe gar aertaq lor lawr. Heugar teu bae, Miqyaer, heugar teu bae, Miqyaer tsawrhaq-anr guiqlanq bif taef, Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awq laer nga nar, nar aqdir aqma nan Miqyaer daefluf dzanrluf nga khoer aqdui aerkhawf ni, aqdui maqjan-euq mirnae lawr, khanqlanr khanqlanr-aer saqsaq-aer jawr-euq lawr. Aerlof khawf ni, tiqnan tiqyamq keuvlar ngae haeq, aqcawq guiqlanq sharcaw aqdui bae ghaq bifnaeq lar ngae tiqjawr haeq, aqdui khoer nuijan khoer nar Miqyaer daefluf dzanrluf mae laer aqdui jan-euq baqda mirnae lawr, haeq yawmyaq tiq aqdui bae bibuq-ir naeqlaf-euq lawr. Heu kawr baenae yamawr ngae tiqjawr ngaq baenae Jarlif ardeuv hmq mawrlar nya. Maqtaeq, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lawr. Miqyaer uvlanr-eu jeq la. Aqjeq nga laer nar, myaqmyaq nya-aq yaerbof jawrle-euq tsawrhaq nar, pyurshuir maqanr, khoer heu maqjav, yawmyaq jeq nga. Nar, Jarlif jawrle ngae nae, ngaq mirnae, aqcawq Jarlif heudeuv geuf-eu nae lawr, แบ่งปัน na ler ghaq bif-eu lawr. Kar nar, aqjeq iqnan keuvlar ngae aqjeq laer noeq nya laer nar, ngar dzeurlaf ngae yaerbof jawr-eu smr khof teu lawr, ngar kar teu maqya bif-aq tiq baf-iq. Kar nar, heu nar, aqcawq nae cawba naeqlaf nar, Jarlif ardeuv khoerdeuv aertaq-euq lof-aer aqjeq laer, Miqyaer-anr baenae, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr baenae jeqhu pov nar, kharlof jeq dawqtawvluf aqyawf bifnaeq laf-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, ngar noeqcaev-awr nae aqyawf-anr baenae pov-euq baqdanae, ngar lof-eu jeq-anr baenae aqyawf siqnya beu ngar, aqlaer nar khar teu bif-eu maqjav laer siqnya mirnae lawr, aqyawf kawv caf tiq mawf-aer ha-aer laeqhmq naeqlaf-eu. Teumirnae, yawmyaq jeq, yawmyaq jeq, yaerbof jawrle taf nar lar yawmyaq jeq yamawr-aer, อย่างค่าเทอมใช่ไหมคะ ค่าเทอม lafmur yawqha yawqha maqya cav yawmyaq ghaq de. Kar nar, teu aerkeuv lef nar, siqnya khawf maqsiqnya gar laer aqsurghaq armuir armuir nae aqsurghaq aerkeuv lef nar de, armuir armuir nae aqsurghaq taqghaq-aer mawf-a nar, bifnaeq mawf-a nar ngeur ma, barjeq aqyuif aqnyir khawfni maqtaf gar, aerkhawfni, Miqyaer lafkhoer aqyuif aqnyir taf mirnae lawr, Miqyaer lafkhoer nawr ngar aqyuif aqnyir mirnae, teumirnae Miqyaer toeqciv-awr nae khoerghaq lafkhoer guiqlanq bif-awr maqngeur nar khawfni yawmyaq jeq lawr. Teumirnae Miqyaer-anr baenae pov nar-aq yawmyaq jeq aqdui maqnoeq kaq-aer lawr, maqnoeq kaq-aer lar-eu jeq khawfni jav. Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Ngaq baenae yawmyaq khof mir-a le laer lawr, Jarlif jawrmawf gar nae maqnoeq caev coer-eu lawr. Maqngeur nar khawfni ngeur baq maqur le laer lawr. Ir nar khawfni yawmyaq jeq, barjeq lawr aqjeq lawr kur-a. Yawmyaq baf, ngeur baf yawmyaq yajir-a le laer noeq-eu tsawrhaq khawfni jawr-eu paq. Aerkhawfni, aqgeu ngae maqkaq, nawr noeqcaev-awr nawr jan lafkhoer Miqyaer baenae pov nar, nawr loq-eu jeq-aq aqlaer taef-a. Nawr loq-eu jeq-aq, tuiqtuiq taf Miqyaer lafkhoer-aq teumirnae, nawr povpov lavlav-aer or khoer janr paq nga, maqngeur nar Jarlif jawr paq nga la laer yawmyaq jeq urlar nar, noeqcaev-awq, noeqcaev-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Nawr jan lafkhoer, nawr jan lafkhoer noeqcaev-awq. Nawr jan nar, nawr nawqnae khanqlanr-eu maqngeur nar nawqnae noeqtaq-eu maqmuiq-eu noeq maqngeur nar khawfni, yawqhar yawqha khawf teq-eu yawqjeq navluf khoerjeq baenae ghaq le nya-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr. Mirnae tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Nar-aq, arsaq saq-ir kawv oeq kawv tiqkawv aqjeq ardov tsaq. Nuitsaev guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Yawshuif-anr dzawgeuf-awq laer nga. Khoerngae beu, Irsaqleqlav-anr sheuq-eu tsawrhaq beu Morseq pyeuf mae lawr. Aerkhawfni Morseq aqyawf ir jir-eu nar, Yawshuif aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-aer mae lawr. Nar, เป้าหมายของโยชูวคือการที่นำพาคนอิสราเอลเนี่ย khoerba Yawrdaq lawrbaq bae sheuqcaev-eu lawr, ba Kaqnaq mirtsaq bae le-anr laer ghae lawr. Nar Yawshuif aqyawf khoer nga, aqyawf laer noeq ler nga. Tsawrhaq arghaq heumyav sheuq-eu nae-aq, heu-aq, yawqha nuinoeq sharnoeq nga lawr Yawshuif-a. Ngar-aq heu-aq, tsawrhaq heumyav sheuq-eu nae-aq, Kaqnaq mirtsaq bae lawrdaq lawrbaq heu sheuq-eu nae le caev nae Kaqnaq mirtsaq le keuv-aer taf ngaq gharduq yawshaq nya, ngaq-anr maqjanr nya nya laer lawr. Khoer aqyawf khoer yawqha-euq nuinoeq taef geuf geuf janr ni caev maqbi peuq-eu lawr. Aerlof khawfni, Miqyaer Yawshuif bae aernaeq dawq jav aer lawq heugar bae, Yawshuif deuvma 1 deuv yaq-euq lafkhoer Miqyaer aqjox-aer naeq nga lar, uqmawr-awr nuima kaqduq ni anrlar-awq laer ngar nawq-anr aer-eu dawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq maqaer, ghaq baq-eu jeq maqaer, nawq-euq nuima lafkhoer taqbi bymr dovlaf. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ngar ghaq nawr khar ir kharlar-eu gar nawq-eu naeq-aer jawr ma laer heu-aq Miqyaer nae Yawshuif bae aernaeq-a aer lawq. Nar Yawshuif aqyawf aqjox janr nga nar, aqyawf khoer Miqyaer nae aer dawq khoer yasiq nae aqyawf nuitsaev biq-awr nae, nuitsaev nuinoeq noeqtsaev nae lawr. Aqyawf-euq nuinoeq khoer byaerdzae yaf-awr nae danqbae nga beu aqyawf nuinoeq khoer beu ngar-aq, maqur nya nya maqsar nya tsawrhaq myav siq nae aqjox janr nae lawrbaq bae le tsaev-awr nae, aqkaqnaq mirtsaq le-eu nmr laer heulof noeq ler nga. Aerlof khawf ni aqyawf Miqyaer-euq aerdawq-anr bae, nawr kar ir gar ngar ir-awr nawr kar lar gar ngar nawq nae jawr ma laer khoerdawq bae, arsaq saqlar ngae aqyawf nuicaev bif-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae arsaq saqlar ngae Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae Kaqnaq mirtsaq le-anr mae lawq. Mirnae heugar ngaq-aer daefzir jir ircif aer keuv ma lawq. Heugar nuicaev gar guv jeq-anr ghaqler-eu mae laer-eu lawr. Yawmyaq pov sheu ngar sarkir kamq ba lawr saqlaq ma lawr. Yawmyaq pov ngaq jir aqcawq lawr mawrdo arsaer khawf heulof ghae baqda nuinyir nyir nyir ngar maqur maqsar nya laer, yawmyaq pov guv guv jawr ngae-aq, tiqjawr Miqyaer-euq dawq khawf yagaq laer, yawmyaq ghaq bif baqda mirnae aqdui-aq, aqjox shaq khawf shaq-awr Miqyaer-euq lafkhoer aqjox yashaq aqjox yazanq lawr khawf ni, ngar-aq ir ma laer noeqtsaev-awr nae iqnan keuvni heugar yaerbof dzawle-euq ma aer lawq. Teukawv mirnae aerkeuv lef nar, barjeq noeqcaev laer aer-eu teu yawduima-aer saq nya yaq, uqshoe aernar beu Yawrsuv aryar aryar ghaq-anr nae sheuqcaev ghae-eu laer mya lawq. Teu lawr, nymr ngaq ha nar beu zaqdeuq haw mya lawr. Zaq 10 ghaq 20 ghaq teu lawr, zaq 10 ghaq 20 ghaq teu haw dawr khawf ni, yawduima-aer tiqghaq-eu nuinoeq tiqghaq maqdur ir mir-a, tiqghaq saevdzeuf tiqghaq maqdur ir mir lawr. Yawjeq majeq zaq heughaq heulof ghae nga laer nar, heughaq khawf ni heulof ghae-eu beu nar, heughaq mirnae bi ghovshaw ma laer nar, heughaq khawf ni ya ghovshaw naeq paq-aer ghae-eu beu nar, ngeur mae laf. Teumirnae maqnoeqcaev nar lawr, yawqha heu khawf ni, heughaq-anr khawf ni ciqnaeq paq-aer ghae, heughaq-anr khawf ni ciqnaeq paq-aer ghae laer ghae lar nar, yawqha mirnae saq nya. Kar nar yawqha-anr saq-eu jeq pyeuf nga lawr. Kar nar guv mya laf nar guv mya aqjeq guv-eu zaqdeuq yawmuiq-aer maqsheuqghae naeq nya gar lawr. Yawmuiq-aer aqyawf huiqlar ngae, yawmuiq-aer maqsheuqghae naeq nya gar guv-eu lawr. Aerkhawf ni uqshoe aer-eu lof-aer Miqyaer-euq gar mr-eu heu lawr. Zaq-anr haw-eu teu Miqyaer-euq gar mr mae laf nar mr mae de. Aqjeq mirnae nar heugar jawr ngae-aq, aqjox ngae paq nga, heu khawf ni aqjox ngae paq nga tiqjeq pyeuf lawr, ngaq ha gharduq lawr. Kar nar yamr ngae tiqjawr, heulof ghae ngae tiqjawr, yawmuiq-aer uqshoe aer lof-aer maqnoeqcaev-aer nae, Miqyaer nae, Aqda Miqyaer-or, nawq bae nae ngaq-euq mrdov nawq bifnaeq ma, ngaq-euq nuinoeq nawq bifnaeq ma, cawba naeqlaf laer maqaer nar lawr, Miqyaer nae maqbi sheuqghae nar, ghawqdoer doer lar-eu yawmyaq pov jav. Yawmyaq pov jav nar haeq lawr, รายการ lafmur tov lof ghae janr-eu maqngeur nar, live lafmur janr-eu, aqcawq nawr ngaeq nya mya laf laer nar ma, ghaq baq baqlar mya nar baqlar mya. Aerkhawf ni aqjeq-a, kharngaeq-eu yawqjeq navluf, kharya lardov-awr yangaeq-eu yawqdawq navluf yawqjeq navluf ngaq-euq dawq maqngaeq-eu aerkhawf ni Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu lawr. Tov lof jan ma lawr. Teumirnae yawqha navluf heugar nae nar jir nga uqshoe nar beu aqjeq laer guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu oeq jeq ardanq bae-eu jeq nar, ngeur-eu yawtsaq yawdawr-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq-aq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Smr nar beu, jan-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Oeq nar beu, nuicaev guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Heu oeq jeq noeqtaq de. Nawr guvlar-euq mya laer nar, haer ngar yawtsaq, barjeq yawtsaq yawdawr lafkhoer daefluf ma laf maqngeur nar, laer lawr, jeq guv nmq nya teu laer lawr maqngeur nar, ngar jan maqzif-a laf maqngeur nar khawf ni ngar aqcawq bae nae maqgaq nya mirnae-a laf laer lawr. Nawr khar guvlar ngae lawr. Teumirnae aqjox yajanr la laer, nawr ngar ardov tsaq guv-eu jeq maqdur ler-a. Kar nar, aqjeq laer, การจัดการ dzoeqdzaq mr-eu, yawqha mawrdo-anr yawqha dzoeqdzaq mr-eu khoerkhawf ni maqdur ler-a. Teumirnae lawr, teumirnae ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Iqnan nawr tiqjeqpaq mirnae guvluf lawq nar, ง่ายๆ laer, aqjeq-a, ข้อ 3 baenae, ข้อ 3 ghaq bifnaeq-a, ง่ายๆ laer nawr tiqjeqpaq baenae guvluf lawq nar, Miqyaer-anr baenae jan-awq. Miqyaer-anr jan nar, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Nawq-euq mawrdo, nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuima dawqtawvluf Miqyaer-anr baenae, Miqyaer-anr anaeq-awr nae Miqyaer nae bizmq-awq laer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ok, jir mya, jir mya arlawq. Heu nar beu, Nganyaf nae ghaq biflar-eu jeq pyeuf mya lawr, nganyaf nae ghovshaw-eu jeq nar, nganyaf nae yawjeq majeq maqnoeq maqdur ka-aer ngaeqlaeq-eu jeq jav nar khawfni, baqsar pyaeq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, nganyaf khawfni ngaeq jawr jawr jeq khawfni pyeuf-awr, jawrgeuf-eu jeq khawfni pyeuf ma arlawq. Teumirnae ngaeqlaeq nar khawfni iqbax sarpyaeq ma. Nar, uqshoe aer lof-aer lawr, uqshoe aer lof-aer tiqpov par kur cawq maqsiq aqjeq laer, yaerbof jawr-eu garkawv-anr tafler nae lawr. ABS, ABS laer nar, ABSC, heugar nar beu ABS 3, 6, แล้วก็ 4, 5 nar beu zaq-eu gharduq nga lawr. 3 6 4, 3 hawr nae 6 nar haeq navtaf jawr bae nae pan mae. Navtaf jawr-anr pan khoer, saqlaqma-awr ngaq-anr khawfni jawrmawf mir-a. Aerkhawf ni ngar saqlaqma burdawq nae maqya ngaeq cawq-a siq ler, maqya saqmaq siq ler laer aernar, heugar oe-awr nae, aqjeq laer-a heugar, khoerngae nan lawr aqgeu ngae pan nga nar, วันอังคาร nar, วันอังคาร nar วันที่ 24 นะคะ Maqya, aqjeq laer khawf, maqya saqmaq nya ler laer, or-ir jawr nya mae laf teu laer jawrmawf gar nae lawr, maqya saqmaq nya ler laer aernar lawr, maqir laer maqngeur lawr. Aerkhawf ni larhaw larhaw-awr nae, ลงทะเบียน yawmya jeq jav mae gar bae nae saqlaqma burdawq nae yawmuiq-aer ngaeqcawq-awr nae jawrlar nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Hawr-eu ABS nar beu tiqbyan tiqlof jawr nae jawr-eu, smrkhof jawr-awr oeqkhof tiqkhof mae nae gar mr jawr laer ardov tsaq lof-aer lawr. Ngar khawf ni ABS smrkhof jawr jir-awr nae oeqkhof tiqkhof mae nae yaerdawq kawqnymr mae nae gar mr-awr nae, gar mr jawr jawr-awr nae lawr. Kar nar jawr jir-awr nae yaerdawq kawqnymr mae nae gar mr noeq-eu nyiq khof byanlar-eu ma lawr. Teumirnae kurcawq jeq pyeuf ma. Nawr noeqcaev-awr nae Miqyaer nae bi yumq ma laer noeq nar, yaerbof jawrle-awq laer lawr. Nawq-eu laeq laer noeq mya lawr, aqduimaf-eu daefzir nar beu, or, heu nav taef mir-a laer lawr, tiqgar maqpar le nya mir-a laer lawr, heulof taef mir-a laer maqngeur-a de, maqngeur-a de. Nawr noeqcaev-awr nae Miqyaer nae bi yumq ma laer noeq nar, heulof taef maqngeur-a. Baf keuv ir keuv nya, ไปได้ไกลกว่านั้นค่ะ Teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ghaq bifnaeq mawf mir-a de, ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nuima khoerpaw mapaw povpov lavlav-aer ghae nar noeqcaev-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Nar nymr guiqlanq sharcaw gar le ur ma-iq. Uqshoe aqjeq laer ABS 36 navtaf jawr, nyiq nan ngae nan, smq nan ngae nan, oeq nan ngae nan, nyiq nan ngae mir, smq nan ngae mir, oeq nan ngae mir, live lawr heulof-aer lawr, maqjav de บรรยากาศของ ABS 36 bae nae live naeq ma lawr, bi haw ma lawr nar, maeq gar jav mae, maeq-eu jeq laer, saqlaq lor ha, saqlaq lor ha, saqlaq ma ha laer lawr, yawmyaq ghaq maeqlar mae. Teumirnae, aqjox jawr nga laer siqnya mawf nar lawr, siqnya mawf nar, เวลานี้ วันอังคาร วันพุธ laer lawr, เวลานี้ เวลานี้ hawlar nya mae. ทั้งวัน laer khawf ni live mae, aerkhawf ni maqdan nar lawr, maqdan nar, uqcif paw tov lor ghae ngae, lar ur-awr nae narhaq lar nya mae de. Nymrpov-aq, guiqlanq sharcaw gar le ur ma. Aqjeq nga comment aqgeu nae guiqlanq sharcaw gar le ur ma. ขอบคุณพระเจ้า เจ๊ บ้านผม ซาเจ๊ ล่ะ อาขา ไปเรียนสี่ท่านครับ ของ ABS น่าจะเป็นของ 3 กับ 6 อ๋อ ABS 3 โอเค เราเป็นกายเดียวกันในพระคริสต์ครับเจ๊ ใช่แล้วค่ะ ขนาด เก่งมากครับเจ๊ ardov sor lawq, ardov sor guiqlanq ma de. Yawmyaq ghaq ฝันดีแล้วค่ะเจ๊ โอ้โห 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ฝันดีแล้ว Yufkar kawr-eu tsawrhaq khawf ni jawr paq lawq, ขนาดรายการ heu lawr, aryamq dawq ngaeq ngaeq cawq mirnav lawr, ngaeq daef nar lawr, dawq khoer ngaeq daef nar par naq-ir nya mae. Ardanq bae ngae tov ghae ma. Maqngaeq ni lawr, aerkhawf ni ngaeq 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 nya lawr, dawq ngaeq ngaeq daef ghae nar lawr, dawq khoer lawr, haqmae ngaeq daef shaw nar lawr, dawq par naq-ir nya. Narhaq mq mya de jeq, uqshoe gui khoerdeuq nga lawq. Ok, guiqlanq sharcaw gar le-ur ma. Guiqlanq sharcaw uqshoe aqjeq laer ngaq-eu laer baeq ma. Siq kawr jav nga, siq ghaq arlawq. Uqshoe nar beu, aqjeq, ngaq-eu gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq de jeq. Ngaq-anr uqma Nar nar-aer uqpaef taef-aer paef nya. Tsawrmyanr nar-aq, zaqjur laer kur ma. Ngaqli kawrluv-euq gharduq khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq de. Jawrshar maqdov ni jawrluf-eu nga laer. Heu nar beu nyiq kawv mya lawr aqjeq laer. Uqma nar hawr-eu jawrshar maqdov-eu heu nar beu สุขภาพ สุขภาพ garkawv nae-awr lawq. Nar-aq, aqbur maqli-or, ngaq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Nuima nargawr, ngaq kur nga-awr aqbur maqli-or laer. โรคหัวใจ อันนี้ก็สุขภาพเหมือนกันนะคะ แล้วก็ yawqjir, nar beu เหมือนถูกทิ้งอะไรอย่างนี้เนาะ แบบอยู่คนเดียว ก็คือ เอาง่ายๆ ก็คือด้านจิตใจ nuima sarlar-awr nae tov lof maqbi noeq ni lawr. Nuisar of jeq zani, Miqyaer lafkhoer nuisar of jeq yani hawr-eu, lav mirkhanq paw khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf de jer. Saqlaqma-awr aqjeq garkawv laer nmr maqaer nga aerkhawf ni lav mirkhanq paw ขณะอธิษฐานเผื่อผมด้วยนะคะ ไม่สบายครับ nar beu jav laer ด้านสุขภาพเหมือนกัน แล้วก็ aryuif deu uqshoe aqkuir nar nya laer mae lawr, aqkuir pawqtsuif nar nya laer อันนี้ก็สุขภาพเหมือนกัน แล้วก็ ngaqma gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Ngaqma aqkuir nar gar ก็ด้านสุขภาพเหมือนกัน เอาง่ายๆ ก็คือเราจะอธิษฐานสองหัวข้อ ก็คือด้านสุขภาพ หลักๆ ก็จะมีปวดท้อง แล้วก็อะไรนะ เข่า แล้วก็ไม่สบายนะคะ ก็จะให้โดชาอธิษฐานอันนี้ แล้วก็ ก็เป็นในเถียแล้วอุ้งอาซี ดีนะเนี่ยที่ยังไม่ได้อธิษฐาน อธิษฐานเผื่อน้องชายอาโซ อาโซ ทางครอบครัวอยากให้ไปเรียนพระคัมภีร์ แต่น้องชายไม่ค่อยตั้งใจเรียนเลยค่ะ ก็อธิษฐานเยอะๆ เนาะ เพราะว่า aqjeq laer aerpaq nga, maqjawr mawf gar kaqtir kaqtir bijawr nar lawr, yawmyaq jeq yasar noeq-ar lawq. Teumirnae ก็ใช้เวลาอธิษฐานเยอะๆ นะคะ บางคนนี่อธิษฐานเป็นปีเป็นปีเลยนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนใจคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ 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 yawjeq majeq ngar ngaqda baenae jirbaq maqbi dawr ni maqngeur nar khawf ni ya maqbi dawr ni laer guiqlanq sharcaw ngae tiqjawr tiq-aer haeq taef sar nae yalar-eu laer maqngeur-a. Teumirnae แบบ เป็นปีเป็นปี laer yasar-ar lawq. Teumirnae tiqghaq navnav gharduq jeq 16 laf 26 laf yawqha-euq aqda aqma teu Sanqpaq Yeqsur bi hageuf gharduq 16 laf 26 laf laer guiqlanq shar nga. Aerkhawf ni tiqghaq navnav อาจจะโชคดีหน่อยก็คือแบบ tiqkhof nar nyiq khof nar guiqlanq shar ngae, guiqlanq shar aryamq lafkhoer yawqha aqda aqma Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, hageuf lar-eu tsawrhaq khawf ni jawr nga. Teumirnae yawjeq majeq ทางครอบครัวอยากให้เรียน แต่ว่าน้องชายไม่อยากเรียนหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้อธิษฐานเผื่อน้องชายเยอะๆ เนาะ แบบ nuicaev ni tanr-awr teumirnae arlawq, aqyawf maqjawr mawf gar keuv kaqtir nar lawr, aqyawf-anr baenae nuima maqsar ni maqngeur nar khawf ni nuisar maqof ni pyeuflar nga arlawq. Ngaeq-aer kaqtir nar, tsawrhaqzaq ngaeq-aer kaqtir nar ngaeq-aer cawv-ir gar dur-a lawq. Teumirnae maqkaqtir ni aqyawf danlar-awr nae nuima danlar-awr nae jawrlar mawf mir-a laer aernar, khoerngae noeqcaev-awr nae bi jawrlar-awq arlawq. Aerkhawf ni sharcaw naeq ma de, sharcaw naeq ma. ก็ด้านสุขภาพก็ขอให้อธิษฐาน แล้วก็เดี๋ยวหนูจะอธิษฐานเผื่อครอบครัว แล้วก็อะไรนะ การเรียนพระคัมภีร์ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะให้อนุชาอธิษฐานก่อน ค่ะ Teudawr mae aqduimaf haeq gar mawrdo bawjir nae tafler nae arlawq, gaq guiqlanq taqkawv lawr shar ma aerlawq. Irkanr bawjir jawr nae gawq ไลฟ์สด bawjir hawluf gar nae guiqlanq shar nya aerlawq. Ngaq ha gharduq jir ngar nya nyiq-aq taef maqngeur lawr, yaerdawq khawf nymr lafkhoer saqlaq saqma deuq-eu khoertav khawf ni haeq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer sharjeq pyeuf-eu ma aerlawq. Teumirnae nymr-aq gar สุขภาพ garkawv bae tafler nae aqduimaf guiqlanq sharlar ma. Ghawqshaq gaqnya daqmir-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq duidui mir-a haeq, iqnan nuiga ni luf ngaq ha gharduq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq duidui mir-a. Miqyaer-or, haeq nymr heu yamq lafkhoer khawf ni haeq gar yasheuq-eu gar ardov baqmaf mae, aryuif baqmaf deuq maqaer, Miqyaer-or, haeqgar aqnyir deuq maqaer, haeqgar ya nar yagawr luf-eu aqyawf ghaq aqyawf Miqyaer-or, haeqgar aerlaf-eu deuq bae khawfni, Miqyaer-or, haeq nawr siqnya luf mae. Miqyaer-or, ngaq ha nae maqaer lof-aer khawfni, Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha-anr bae ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-or, haeq nawr siqnya luf mae. Teumirnae ya nar-eu yagawr-eu aqkuir boftsuif nar gar maqaer, uqma nar nar shaqluf gar maqaer, Miqyaer-or, haeqgar nuima narluf gar maqaer, Miqyaer-or, haeq nawr-aq Yahweh Rapha, Miqyaer-or, haeq nawr-aq nargawr lavsav nya-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, ya nar yagawr-eu deuq yawqghaq navluf khoertav bae nawr-aq lavsav naeq law siq laer nawq-anr shar ma. Miqyaer-or, aqyawf ha ya nar yagawr luf lafkhoer khawfni, nawq-anr bae noeqtmq noeqtmq-aer daefluf mae. Miqyaer-or, teumirnae aqyawf ha daefzir khoertav bae nawr lavsav naeq-awr nae, aqyawf ha laqkhaq caer caer nawq-anr jaceuq jaceuq-aer yawdaef daef nya, nawq nae cawqcawq taf nya ni gharduq Miqyaer-or, nawr aqyawf ha bae ghoer mrnaeq law siq. Ya nar yagawr yawqghaq navluf khoertav bae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoer nae bi taqler ma laer nawq-aq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Teumirnae Miqyaer-or, haeq yangaeq yatmr dawq yawqdawr navluf Miqyaer-or, nawq-euq nuima tsaq nuikhanr shir jeq ni pyeuf ma. Ya nar yagawr yawqghaq nav aqyuif aqnyir khoertav luf khawfni nawq-aq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr aqda nawq shar ma. Aqmeq. Saqgaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeqgar ngaq ha รายการ nya janr nae Aqda Miqyaer-or, gar bae nae aryuif miqpeu gharduq Aqda Miqyaer-or, aqyawf yawqjir lafkhoer ghawq-awr nae jawrluf nya laer nuima ghawqshaq shaq-aer ghae-eu nuima heu Aqda Miqyaer-or, nawr yurdzaeq naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, aqyawf-euq khoertav nuisar of-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof bifnaeq lawr. Aqyawf ghawqshaq shaq-aer ghae nya maqngeur nar, tiqghaq aqyawf nae maqjawr nya laer noeq-eu nuinoeq hmq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae dovcaev ghae ma. Aqjeq mirnae nar, Aqda Miqyaer-or, nawr-aq gaq-eu jeq pyeuf-awr lurboq ni ghae-eu Miqyaer pyeuf mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawf nae jawr nae aqyawf-anr bae nae yawmuiq-aer hawsav naeq-awr, nuima sarlarni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq laer sar jeq pyeuf ma. Hawr-eu haeqgar bae nae aqnyir aqsur khoertav khawfni Aqda Miqyaer-or, aqyawf yawdaef daef ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, keuvle maqngeur nar khawfni aerdawq maqgaq ler-awr yawqha-euq yawqjir lafkhoer aerdawq maqgaq lerni jawr-eu Aqda Miqyaer-or, aqyawf khoertav nawr toeqciv naeq-awr nae Aqda Miqyaer-or, cawba naeq siq. Aqyawf nuima bae nae Aqda Miqyaer-or, nawr toeqciv naeq siq hawr-eu aqyawf jir lafkhoer khawfni Aqda Miqyaer-or, ardzaeq-aer maqkaq tir ni guiqlanq shar-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawr aertaq mae, nawq-anr pov tsawrhaq-anr nawr aqyawf khar lof-eu jeq bae nae nawr bifnaeq ma laer. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, aqgeu ghaq maqkaq, nuima nawq-anr damq naeq-awr nae noeqcaev-awr nae nawq nae bi zmq ma laer aer-eu deuq bae nae Aqda Miqyaer-or, nawr guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, gar bae nae narhaq nmr-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-or, ya yufkav ngae tiqjawr nawq nuisar of-eu jeq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf khoertav bifnaeq law laer sar jeq pyeuf ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. ขอบคุณค่ะเจ๊ ขอให้พระเจ้าอวยพรเจ๊ ขอบคุณเหมือนกันค่ะที่เข้ามารับฟังเนาะ แล้วก็ใช่แล้วครับเจ๊ พ่อผมอธิษฐานเผื่อผมเป็น 10 ปีครับ เพื่อให้เลิกเกเรและเลิกยาเสพติดครับเจ๊ Heugar aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Tiqghaq nav nav tiqkhof nyiq khof nae maqmuiq lar nya arlawq. ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อาเมน โอเค เวลา 15 นาที. Nganyaf lawr aqjeq laer ngaeq nga laer nar, yaeflaf khawf maqkeuv ir jeq nga laer ngaeq ngae jawr-iq. Yaeflaf khawf maqkeuv ir jeq nga laer ngaeq ngae jawr-iq. Gardeuq ngeur nga, aqnymr yaeflaf 15 นาที, aqnymr ngaq ha nae 55 ghaq jawr. Yawmyaq-ar siq teumirnae ngaeq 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 jawr deuq nar ngaeq-aer tsawrhaq myaqlar laer teughaq jur ghae maqsiq-awr. Jur ghae maqsiq teumirnae ngaq ha ngar วัยรุ่น laer ya aer ngar lawr. Arkov myaqlar ngaq laer-aq ngaq ha khawf วัยรุ่น ma laer yanoeq nga lawr-awr deutsaq-awr. Teumirnae uqshoe aerlof-aer navtaq jawr nar heugar maqnga, บรรยากาศ bi haw ma arlawq. Heugar baenae yajir nga arlawq. ขอบคุณพระเจ้าครับเจ๊ aqnyir byan arlawq guiqlanq ma de laer, dawqnmq ma siq de, uqlar gar dawqnmq ma. Yawmuiq-aer jawrjir gar lawr. Aqmeq, Miqyaer bosav de jeq. Yawqha navluf uqcif uqcif yawmuiq tov ya ngaeq nga. Heu รายการ nar Miqyaer ghoe mr-eu zaqguq-eu gharduq aerkhawf ni, arkeuv arcuiv myaqlar tsawrhaq narhaq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma lawq, yaqguq maeqsiq, yaqguq maeqsiq laer jan ma lawq. Arkeuv aqtsawrhaq jeq laer-a khoerngae ba aqpiq tsawrmeuq mawqlar deuq lawr. Arkov nae maqtaf-a jer, zaqguq pyeuf ma laer noeq nar lawr. Teumirnae haeq paqma dir ir ma de, haeq aer maq nga. Paqmae taqbi ngaeq daef laer lawr. Haeq aer ma, ir ma paqma dir dawqcar tiqbymr narhaq nae lawr, heu nar Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shardawq, guiqlanq shardawq, heubymr narhaq-awr nae arsaq saq ma lawq. ใจยังวัยรุ่น jer, comment maqjir nga siq, aerkhawf ngamaf jir ma. Yawqgar yoerlar jeq gar arlawq dawqca. Dawqcar heubymr narhaq nae arsaq saq ma lawq, yawqha navluf Miqyaer bosav de, bye bye. ไม่ใช่ ก็ตามนี้นั่นแหละ เดี๋ยวจะเข้าไปที่อันนี้เนาะ เดี๋ยวทิ้งแล้ว ไม่มีเวลามาทำหรอกพี่ ไม่มีเวลา ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลอง พี่ก็ไปทำของพี่ อันนี้ก็ไม่มีเวลา นี่เอาถ่ายแล้วแบบก่อนหน้านี้คือมันก็ไม่ลืม แต่ว่า